аҿы имҩаԥысуеит изааханытәиу ахәмарра. Еиԥылоит Мраҭашәаратәи Ермантәылеи иеизгоу Аԥсны ркомандақәа. Игоит Мраҭашәаратәи Ермантәыла агимн. Игоит Аԥсны Аҳәынҭқарра агимн. Добрый день, уважаемые любители футбола! Футбольный праздник продолжается. Сегодня на столичном стадионе «Динамо» проходит очередная календарная игра чемпионата мира по версии ОНИФА. Встречаются команды Западной Армении и сборной Абхазии. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аспорт абзиабаҩцәа, шәареи ҳареи ҳаҟоуп Аҟәатәи астадион «Динамо» аҟны. Секундқәак раԥхьа Владимир Аргәынӡа ампыл асрала иалагеит Мраҭашәаратәи Ермантәылеи Аԥсны еизгоу акомандақәеи реиԥылара. Иахьатәи аиԥылара азҿлымҳара ҳарак амоуп. Ҳәарада, арҭ аҩ-командак азықәԥоит актәи аҭыԥ ргәыԥ аҟны агара, аха зегь раԥхьа ишәеилҳаркаауеит иахьа ихәмаруа акомандақәа реилазаара зеиԥшроу, убри атәы шәара ишәирдыруеит иахьатәи аиԥылара сыцымҩаԥызго Адгәыр Гәымба. Адгәыр. Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ашьапылампыл абзиабаҩцәа, акыр иаԥсоу Конифа иацклаԥшуа, ҳтәылауаа, ишиашоу ицо ефирла иахәаԥшуа, ашьапылампыл иахәаԥшуа зегьы. Акомандақәа реилазаара. Актәи аномер, уажәы ишәсырдыруа Аԥснытәи акоманда еилазаароуп. Бондаренко Алексеи, ашьапылампылтә клуб Гагра. Ахьчаҩ, 13-тәи аномер Ҵышәба Асҭамыр, Гагратәи ахәмарҩ. Аҩбатәи аномер акоманда акапитан, Агәҭантәи ахьчаҩ Анри Ҳагәышь, Арсенал Тула. Ахәбатәи аномер, Агәҭантәи ахьчаҩ Ҳагба Анри, Афон. 17-тәи аномер, Арымарахьтәи ахьчаҩ Кусов Ӡамбалаҭ, Гәдоуҭатәи Риҵа. 10-тәи аномер, Агәҭантәи ахьчаҩыбжа Аргәын Владимир, Афон. 9-тәи аномер, Арымарахьтәи ахьчаҩыбжа Тарба Асҭамыр, Афон. 27-тәи аномер, Арыӷьарахьтәи ахьчаҩыбжа Прус Альберт, Ангушт Назрань, Ингушетиа. 24-тәи аномер, Кәарҭаа Дмитри, Луч Энергиа, Владивосток, ажәылаҩ иоуп ари, Ахба Дмитри, Химки, Москватәи аобласт, аабатәи аномер, Ҳагба Ҭарашь. Абас еиԥш ишьақәгылоуп ҳара ҳкоманда аилазаара. Азыҟаҵаҩ хада Џьума Кәарацхелиа, уи ацхырааҩ Беслан Аџьынџьал, иара убас Гәыблиа Беслан, Ахба Баграт. Ҳара ҳкоманда аҳақьым Киселиов Игорь. Уажәы ишәсырдыруеит ҳара ҳкоманда зцасуа ахәмарҩцәа Мраҭашәаратәи Ермантәыла реилазаара. Актәи аномер Левон Минасиан, амбахьчаҩ, афбатәи Варанц Бездикиан, ахԥатәи Насис Каиа, 11-тәи Мирант Иаган, 19-тәи Андрен Дениз Оз, 17-тәи Хирач Иаган, аабатәи Вахе Мартиросиан, 18-тәи Гарик Хартчан, 10-тәи Давид Гандилиан, ахәбатәи Нориар Григориан, 9-тәи Тамаз Аведилиан, азыҟаҵаҩ хада Ване Иагуриан. Ари ахәмарра аӡбаҩ хада Леибиб Хеибиб, уи ацхырааҩ Дара Џьеилак, иара убас Ахмед Кабрес, Курдистанантәи аӡбаҩцәа роуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, раԥхьатәи аминуҭқәа мҩаԥысуеит, иаҳа ҳашьапылампыл асцәа активра аадырԥшуеит, уи еилкаауп, иахьа аиаша ҳҳәозар, 4300-ҩык зку Аҟәатәи астадион «Динамо» рцәыцәшәахеит абрахь иааз ауааԥсыра, урҭ 5000-ҩык аҟынӡа ыҟазар ҟалап, иҟалап еиҳазаргьы, астатистика аӡәгьы имҩаԥигаӡом, аха сгәаныла урҭ зегьы азыԥшуп ахәмарра бзиа. Ҳшьапылампыл асцәагьы ирылшо зегьы ҟарҵароуп иахьатәи аиԥылараҟны аиааиразы. Даҽа жәыларак армарахьтәи, арӷьарахьтәи аганала имҩаԥыргоит ҳшьапылампыл асцәа. Аха ишыжәбаз араҟа сгәаныла ҳшьапылампыл асҩы дышкаҳазгьы ампыл ахәмарра иалазгыло асасцәа Ермантәылатәи ашьапылампыл асцәа роуп. Зегьы ибзианы иаҳгәалашәоит раԥхьатәи арҭ аҩ-командак имҩаԥыргаз аиԥыларақәа рҟны ишаиааиз Чагастәи акоманда аҟны Аҟәа Аԥснытәи ашьапылампыл асцәа аныхәмаруаз 9:0 ҳәа иааизар, аԥсуа шьапылампыл аасҭа хымпылк еиҳаны иҭадыршәит Ермантәылатәи ашьапылампыл асцәа. Убри аҟнытәгьы иахьа акомандақәа еиҭахар, агәыԥ аҟны актәи аанызкыло, актәи аҭыԥ аанызкыло Ермантәылатәи ашьапылампыл асцәа ракәхоит. Убри аҟнытә, хымԥада, аиааира аҭахуп, избанзар, иҭадыршәыз, ирыцәцаз ампылқәа реидҵарала, хымԥада, усҟан Ермантәылатәи акоманда аиҭахара ашьҭахь актәи аҭыԥ аҿы, убри аҟнытә ҳшьапылампыл асцәа, ҳәарада, аиааира агаразы иахьа ихәмаруеит, анаҩстәи аикәшарахь дара шнеихьоугьы. Енвер, уи Мраҭашәаратәи Ермантәыла Чагасаа рыҟны хымпылк еиҳаны иаиааит ҳәа зегьы аадыруа иаабаз, уи акы аанагоит, акы аҳәоит ҳәа ҳҳәар иашаӡам, хымԥада. Уи акгьы аанагаӡом, уажәы иҟало иаабо Асҭамыр Ҭарба ампыл имоуп, ампыл дәықәиҵоит иҩыза ишҟа, аха араҟа Мраҭашәаратәи рымтәыла ахәмарцәа уи ампыл ааныркылоит. Ахәмарра иацҵоит уажәы, маҷк техникатә еилахарак ҟалеит, ахәмарра ҳазцәажәо аҭыԥ аҟнытә амонитор аҟны асахьа ҳцәыӡит, аха сгәаныла иаарласны ари апроблема ӡбахоит. Убри аҟнытә ара ицо ахәмарра ҳара ишәеилҳаркаауеит адәы аҟнытә. Ампыл рымоуп Аԥснытәи ашьапылампыласцәа. Бондаренко ахьчаҩ ампыл иҭоит, уи иӷәӷәаны адәы агәҭа ашҟа иааишьҭуеит. Араҟа ампыл змоу уажәы Ермантәылатәи ашьапылампыласцәа роуп, аха иҩыза имҭаӡакәа ампыл аут ашҟа ицоит, ампыл дыршәуеит ҳара ҳахәмарцәа. Ицо аамҭа макьана аҩ-командагьы ампыл аҭаршәразы ибзиоу макьана лшарак аԥырҵеит ҳәа аҳәара ҳалшаӡом, аха уеизгьы ус ԥыжәара мак идумзаргьы, ԥыжәара змоу ҳара ҳшьапылампыласцәа роуп, урҭ иаҳа рҟны ампыл иаҳа иҟоуп, жәыларақәагьы мҩаԥыргоит. Армарахьтәи аганахьала ибзианы ицоит ҳара ҳахәмарҩы, аха ишыжәбаз еиԥш, ара аԥҟара еилагара ыҟам. Сгәаныла, аӡбаҩ араҟа игәиҽаниҵаргьы илшоит Ермантәылатәи ашьапылампыласҩы, аԥҟара еилаган. Ҳара ижәбаз ахҭыс аҟны даара аԥҟара ӷәӷәаӡаны еилеигоит Мраҭашәаратәи Ермантәыла ахәмарҩ, иаразнакгьы аӡбаҩ диԥхьоит ахәшәтәҩы. Урҭ уажәы адәы иқәлоит, ацхыраара лассы ирҭоит, уи анаҩсан ахәмарра далагап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уажәы ишыжәбо еиԥш, атрибуна аҟынтәи, ҳара ҳахьтәоу аҟынтәи, ахҳәаа аҟаҵаратә кабина аҟынтәи, арыӷьарахь аганахьала иаҳа активра аадырԥшуеит ҳара ҳшьапылампыласыҩцәа. Уаҟа дыхәмаруеит ажәылаҩ Альберт Прус. Иара уи иоуп уажәы ааха зауз. Ҩынтәны дкарыжьуеит ахәмарра иалагеижьҭеи, уамак шымҵуагьы ари ҳшьапылампыласҩы ҩынтә дкарыжьхьеит Ермантәылатәи аспортсменцәа. Сгәаныла, ари аӡбаҩ, Кәырдисҭантәи аӡбаҩ хшыҩзышьҭра аиҭароуп, избанзар ари ашьапылампыласҩы раԥхьатәи аиԥылараҟынгьы даара ибзианы дыхәмаруан, команда активра аазырԥшуа иреиӷьӡоу рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп. Ахәаԥшыҩцәа рнапы изеинырҟьоит, ишьапы дықәгылеит ахәмарҩы, уи аицлабра иациҵап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Аха макьана уи ахәмарратә дәы днықәҵны дсыркьо, ахәмарратә дәы аанижьуеит, аԥсахра аҭаххарыма ҳәа агәаанагара ҳамоуп, аха макьана ацхыраара ирҭоит. Ааха зауз Кусов Ӡамбалаҭ иоуп, Риҵа ахәмарҩы. Уи раԥхьатәи ахәмарраҿгьы иаҳбарҭан лассы-лассы ажәылара ашҟа дышнеиуа. Иара арымаратәи, арыӷьаратәи ахьчаҩ иоуп, аха лассы-лассы ажәылара аиҿкаараҿы ацхыраара аиҭоит, ампыл халаҵан иаашьҭуп, амба аҿаԥхьа Кәарҭаа Дмитри аҭагылазаашьа имоуп, ампыл амба иҭашәоит, 1:0, ҳшьапылампыласыҩцәа аԥыжәара рымоуп. Ампыл алаҵоуп, ҳшьапылампыласцәа ижәбоит ишеигәырӷьаз раԥхьатәи ампыл аҭаршәра, ари ҳәарада акырӡа аҵанакуеит, избанзар ахәмарра аналагамҭаз ампыл аҭаршәра, ари еиҳа рхы иақәгәыӷуа иҟалоит, сгәаныла урҭ ԥхьаҟагьы ржәыларақәа ирыцырҵуа иалагоит. 1:0 ҳәа аиааира рымоуп аԥсуа шьапылампыласцәа. Арантәи исбарҭаӡамызт Адгәыр ампыл ҭазыршәыз. Ампыл ҭазыршәыз амҩашьозар Аргәын Владимир иоуп. Дмитри Кәарҭаа иоуп уи ихалазҵаз, иназышьҭыз иара ишҟа. Даҽаӡәуп, аха Дмитри Кәарҭаа илшоит ампыл уеизгьы ахькьысра. Иара иоуп ари ампыл зхыԥхьаӡало, ҳара ҳкомандагьы иахыԥхьаӡалоуп хымԥада, аха араҟа илшарақәа рацәоуп, Дмитри Кәарҭаа илшоит ампыл амба аҭаршәра, иԥшӡан хымԥада. Сгәаныла уажәы Ермантәылатәи ашьапылампыласцәа, саҭамзааит, Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласцәа ажәыларақәа мҩаԥырго иалагоит, убри аҟнытә еиҳа ахақәиҭра роуеит ҳара ҳахәмарцәа ажәылара, аконтржәылара аиҿкааразы. Ампыл адәы ааннажьуеит. Аха уи ахәмарра иалаигалоит ҳара ҳшьапылампыласҩы Кәарҭаа Дмитри ампыл ааникылоит. Ақәгьежьха ирҭом ҳшьапылампыласҩцәа, аха уи макьана ҳара ҳхы хоуп ҳамбашҟа, араҟа аваратәи аӡбаҩ ибираҟ шьҭихуеит, уи иаанаго ҳшьапылампыласҩ аԥҟара илеигоит ауп. Хәыҷык ахәмарра ҭышәынтәалеит уажәшьҭа. Мпылк ҭаршәуп, уи ԥыжәароуп. Даҽа жәыларак амҩаԥгаразы алшара бзиа рымоуп ҳшьапылампыласцәа, еиҭаракгьы ажәылара ахьымҩаԥысуа арӷьарахьтәи аган алоуп. Арантәи амонитор аус уаӡом, абри аҟнытә иаҳцәыуадаҩуп акәакьтә мпыл акәу, напыла ампыл дыршәуа ҳахәмарыҩцәа, аха сгәаныла напылоуп ампыл здыршәуа, ара акәакьтә мпыл ыҟаӡам. Шьапылампыласҩы аштрафтәи азааигәара дыҟоуп. Уажәы сгәаныла акәакьтә мпыл ҟалеит, акәакьтә мпыл иасуеит аԥсуа шьапылампыласцәа, аӡәы, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык, хәҩык, фҩык ҳшьапылампыласцәа аштрафтәи аҩнуҵҟа азааигәара иҟоуп. Ҭарба Асҭамыр акәакьтә мпыл анагӡара азыҳәан днеиуеит, ампыл халаҵаны аштраф ашҟа идәықәиҵоит, уи амба акыр иазааигәаӡоуп. Аха араҟа ҳшьапылампыласцәа ампыл ааныркылоит, Ҭарашь Хагба хыла идәықәиҵоит Асҭамыр Ҵышәба ишҟа, Асҭамыр Ҵышәба идәықәиҵоит уи 11 метртәи ампыл асырҭа аҭыԥ ахь ашҟа, аха ирылшоит Ермантәыла, Мраҭашәаратәи Ермантәыла ампыл адәықәҵара. Уажәы дыжәбоит шәара 10-тәи аномер, иаха ампылқәа рацәаны иҭазыршәыз Чагасаа рҿы, аха макьана уи ишьапаҿы ампыл маицт. Иааидкыланы ари ашьапылампыласҩы фымпылк ҭаиршәхьеит, иреиӷьу ампыл, иара зегь раҵкыс ампылқәа ҭазыршәуа ари атурнир аҟны иара иоуп, ари ашьапылампыласҩы Ганделиан Давид, Давид ихьӡуп, Ганделиан иоуп. Даҽа жәыларак мҩаԥыргон ҳшьапылампыласцәа, аха ампыл ҳжәылаҩ иҟынӡа изымнаӡеит. Уажәы ҳара иаҳхзааигәоу арӷьарахьтәи аганала ажәылара аиҿкаара иаҿуп. Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласцәа ампыл уеизгьы-уеизгьы ишәсеит. Аерман шьапылампыласцәа убри аҟнытә Алексеи Бондаренко уи уажәы ахәмарра иалеигалоит. Алексеи Бондаренко ахәмарра ампыл ахьынӡалеигало, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳшьапылампыл бзиа избо иахәаԥшуа зегьы, ишәеилсыркаауеит иахьатәи ахәмаррақәа рлҵшәа. Гагратәи астадион аҟны иахьа еицыхәмарит Аҩадатәи Кипри Рециеи. Уаҟа 8:0 ҳәа иааиуеит Кипр. Иара убас уаҟа ихәмарит Сомалиленди Пенџьаби, Пенџьаб 5:0 ҳәа иааиуеит. Ари астадион аҟны еиԥылеит Иапониа иҟоу Кореиаа ршьапылампылтә командеи Курдистани, уаҟа 3:0 ҳәа Курдистан аиааиуеит. Иара убас ари ахәмарратә мшы ихызшьаало ахәмарра шәахәаԥшуеит Аԥсны еизгоу амилаҭтә командеи Мраҭашәаратәи Ермантәылеи ршьапылампылтә командеи. Макьана 1:0 ҳәа ҳара ҳахәмарцәа ԥыжәара рымоуп. 17-тәи аминуҭ нҵәан, 15-тәи аминуҭ алагоит уажәы. Уара аханатә иахәамԥшуа ҭаиршәит ҳара ҳшьапылампыласҩы Дмитри Кәырҭаа. Ермантәылатәи ашьапылампыласцәа сгәаанагарала иаразнак ажәыларақәа реиҿкаара иалагоит ҳәа акәын ҳгәы ишаанагоз, аха ишыжәбо еиԥш, уамак макьана активра аадырԥшуам, урҭгьы ҳәарада изызхәыцуа рхатәы амба ахьчароуп. Даҽа жәыларак, даҽазнык аԥҟара еилагара аҵыхәтәан, уажә ишыжәбоз еиԥш, ашәыбӷьыц 20 иирбоит Ермантәылатәи ашьапылампыласҩы. Иашаҵәҟьаны уи аԥҟара еилеигеит, убри иҟнытәгьы ихәҭаҵәҟьаны ауп ишиоуз агәҽанҵара. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара, аиаша ҳҳәозар, маҷк иаҳцәыуадаҩуп ари аиԥылара амҩаԥгара, изхаҳҳәаауа ашьапылампыласцәа, еиҳарак Ермантәылатәи ашьапылампыласцәа ҳаздырӡом, рномерқәа рыла акәын урҭ зусҭцәоу шшәаҳҳәоз, аха арантәи ҳара ҳахьыҟоу акомментатортә ҭыԥи адәи ԥыҭк рыбжьоуп, убри аҟнытә иаҳцәыуадаҩуп ашьапылампыласцәа рномерқәа реилкаара, аха ҳақәгәыӷуеит ари атехникатә проблема иаарласны иӡбахап ҳәа. Амба ашҟа акәын дахьасуаз ҳшьапылампыласҩы, аха араҟа ишыжәбаз еиԥш, ибзианы ахы ааирԥшит амбахьчаҩ Ливан Минасиан, Ливон Минасиан. Аӡбаҩ Ермантәылатәи акоманда ахәмарра игәы иҽаниҵоит, уи Хьирач Иаган иоуп, ахьчаҩыбжа аԥҟара еилеигоит, Асҭамыр Ҭарба дкаижьуеит. Убри аҟынтәи ҳара ҳшьапылампыласҩцәа ампыл ахәмарра алагылаз аҭагылазаашьа рыман, аха ажәылара лыҵшәа ҳәа акгьы ҳаимоуит. Уажәы Хьирач Иаган ампыл ицәыӡуеит, аха араҟа Ҳшьапылампыласҩгьы уажәы ампыл ицәыӡит. Арымарахьтәи аганахьала ажәылара еиҿыркаауеит мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыл асцәа. Аиаша ҳҳәозар, ҳара ари акоманда нас аҭоурых ус иаармаҷӡан ауп ишаадыруа, егьыс Ермантәылатәи ашьапылампыласцәа, ерман шьапылампыласцәа, адунеи аҟны еицырдыруа ашьапылампыласцәа ыҟоуп. Сара ишәгәаласыршәар сҭахуп, иахьа Германиа иреиӷьу аклубқәа иреиуоу Боруссиатәи акоманда Боруссиа аҟны дшыхәмаруа еицырдыруа ерман шьапылампыласҩы Генрих Мхитариан. Ари ашьапылампыласҩы иара Европа иреиӷьу ажәылаҩцәа дыруаӡәкуп, иара убас Спартак Москва дыхәмаруан ашьапылампыласҩы Иури Мовсисиан, иахьа уи Америка аклубқәа рҟны дыхәмаруан, даҽа жәыларак аиҿкааразы алшара рыман, аха ишыжәбаз еиԥш, ашьапылампыласцәа уи ахархәара рылымшеит. Насгьы иазгәасҭар сҭахуп, Аԥсны акәу, Аԥсны шакәу дахьиз, дахьазҳаз, ишьапылампыл хәмаррақәа раԥхьа ашьаҿа ахьыҟаиҵаз еицырдыруа асовет шьапылампыласҩы Никита Симониан. Изымдыруа ыҟазар ҟалап уи иара ихәҷыхьӡ Мкртыч шакәыз. Аԥҟара еилагаӡам, ахәмарра иациҵоит аӡбаҩ хада Леибиб Хебиб. Ҭарашь Ҳагба иҟынӡа ампыл мнеиӡакәа Асҭамыр Ҵәышәба ихы бзианы ирхәоит, аԥҟара еилагахуп, даҽазнык Асҭамыр Ҭарба дкажьуп, аӡбаҩ шәыршәыр дасуеит. Ахәмарра ампыл аларгылоит ҳара ҳшьапылампыл асыҩцәа. Кәарҭаа Дмитри Гәышԥыла ампыл Ҭарашь Ҳагба ишҟа идәықәиҵоит. Уи ишьҭанеиуа ҳара ҳшьапылампыласҩы идәықәиҵоит Прус ишҟа. Ампыл халаҵаны иааишьҭуеит, аха амба иахыуам. Ампыл иӷәӷәацәаны дасит ҳшьапылампыласҩы, убри аҟнытә ҳахәмарыҩцәа ирхыуааны аут, ампыл ахәмаррҭа адәы ааныжьит, убри аҟнытә мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласцәа ампыл ахәмарра иаларгалоит. Ахәаԥшцәа убасҟаҩык ирацәоуп, сгәаныла, иахьа ҳара ҳазхәаԥшуаз, асахьа ҳахынтә ҳауаз акабель џьара ԥхасҭак аиузар акәхап, атехникцәа ашьҭоуп, убри аҟнытә ҳмонитор аусура иалагар, иҵегьы еиҳа инарҭбааны ампыл змоу ихәмаруа шәеилҳаркаалоит. Ицоит аиԥылара 18-тәи, 19-тәи аминуҭ, 1:0 ҳәа ииааиуеит ҳшьапылампыласцәа. Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласыҩцәа ампыл рымоуп. Ҳдәазбжа ашҟа уи ажәылара аԥшьгара ашҟа ииасуеит, аха макьана ус ишәарҭоу аҭагылазаашьа ҳәа егьаԥырҵуаны аабом. Аабатәи аномер ампыл даҳәоит, ампыл иоуеит иаразнак аабатәи аномер. Вахе Мартиросиан, аха уи рацәак ампыл идымхалеит, ҳшьапылампыласыҩцәа ампыл иаразнак ишьҭыркаауеит. Ҵышәба ампыл дасуеит Кәарта ишҟа. Кәарта ампыл ааникылоит, Асҭамыр Ҭарба иааигәара дыҟоуп. Ҩыџьа икәшеит. Аха аԥҟара еилагаӡам, ампыл аваратәи аганала ахәмарра иаларгалоит. Уажәы азын аԥҟара еилазгаз ҳәа аӡбаҩ ииԥхьаӡаз Аԥснытәи ашьапылампыласцәа роуп. Ажәылара аиҿкаара рҽазыркуеит Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласцәа. Аха урҭ ржәыларақәа умак аццакра рыцӡам, убри аҟнытә макьаназ ампыл алаҭаршәразы ус уаҩы иибаша лшарак аԥырымҵыцызт. Даҽазнык ари аԥыжәара аԥырҟәҟәара рылшоит ҳахәмарцәа. Ажәылара аиҿкаара иаҿуп, аха ишыжәбаз еиԥш, араҟагьы даҽазнык аԥҟара еилагоуп. Адәы агәҭа лассы-лассы аԥҟара еиларгоит Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласцәа. Аԥҟара еилеигеит ҳшьапылампыласҩы Аргәын Владимир. Ахәмаррагьы ааникылоит аӡбаҩ. Ҳтурниртә ҭагылазаашьа шыҟоу шәсырдыруеит уажәы, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа. Абыржәы абри аиԥылараҟны иаиааиз уаҵәы асааҭ 20 рзы Лапландиа дрыцысуеит, уи афинал аԥшьбарак аицыхәмарроуп. Иара убас, июнь 2 рзы, асааҭ 3 рзы Иапониа иҟоу Акореиатәи ашьапылампылтә федерациа иацыхәмаруеит Северни Ҩаҩататәи Кипр. Иара убас июнь 2 рзы асааҭ 15 рзы Курдистан иацысуеит Паданиа. Абри аиԥылараҟны иаҵахо ирыцысуеит Пенџьабаа. Аха агәаанагара ҳамоуп араҟа ҳара ҳкоманда аиааип ҳәа, нас уаҵәы асааҭ 20 рзы абраҟа иацысраны иҟоуп Лапландиатәи ашьапылампыл асратә команда. Араҟа уажәы излажәбаз ала, Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласыҩцәа инарыгӡаз астандарттә ҭагылазаашьа иахҟьаны ампыл Ҳамба ашьаҟа иаахоит. Аха уи алҵшәа азыԥсахом, ампыл адәы ааннажьуеит, уи ахәмарра иалагылоит Алексеи Бондаренко, Гагратәи ашьапылампылтә клуб ахәмарҩы. Асҭамыр Ҭарба ампыл аанкыларазы аҭагылазаашьа иман, аха ишахәҭаз акәым иара иаазышьҭыз, амбахьчаҩ хәыҷык дахьгылаз изаамышьҭит. Убри аҟынтәи Ҭырқәтәыла инхо аерманцәа ампыл ахәмарра иаларгалоит. Командак агәыԥ иҭыҵит, ргәыԥқәа ирҭыҵит командак Аԥсны, Мраҭашәаратәи Ермантәыла Чагастәи адгьыл бжьахақәа зҭымҵит, Курдистан ҭыҵуеит агәыԥ, Секеитәи атәылаҿацәа зҭыҵуам, Кореа ҭыҵуеит, Паданиа ҭыҵуеит, Рециа зҭыҵуам, Лапландиа ҭыҵуеит, Аҩадатәи Кипр ҭыҵуеит, Сомалиленд зҭыҵуам, Пенџьаб ҭыҵуеит. Командак урҭ афинал аԥшьбарак аҟны ихәмаруеит. Асҭамыр Ҵышәба ампыл дәықәиҵоит Дмитри Кәарҭаа ишҟа. Аха араҟа Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласҩы ампыл дахькьысын, убри аҟынтәи ҳара ҳшьапылампыласыҩцәа ампыл ахәмарра иаларгалоит. Ҵышәба, Кәарҭаа, Ҭарба, Ҵышәба, Аргәын, Ҳагба, Кусов, Прус. Прус шьҭахьҟа идәықәиҵоит Кусов ишҟа. Ампыл ҳара ҳҿы иҟоуп. Ҵышәба. Ҭарба. Аргәын. Аха араҟа Ермантәыла ахәмарыцәа ампыл ршьапаҿы иааргоит, ҽакала иаҳҳәозар, рнапаҿы иааргоит. Ҵышәба Анри Ҳагба ампыл шьҭахьҟа идәықәиҵоит. Ампыл амхраҟаҿы, амԥаараҟны ибзианы дыхәмаруеит. Акоманда акапитан уажәы ампыл ишьапаҿы иҟан Анри Ҳагәышь, даараӡа ҭышәынтәаланы дыхәмаруеит ахьчараҟны. Ҳагәышь. Ампыл даҳәоит Ҵышәба. Анри Ҳагба. Кәарта Дмитри Гәышԥыла даҽазнык ампыл дасуеит, аха иахьахәҭаз издәықәҵом уи. 1:0. Ҳшьапылампыласыҩцәа аԥыжәара рымоуп. Астадион ҭәуп. Тәарҭа ҭыԥк амамкәа. Арымарахьтәи аганала ампыл даҳәоит Ермантәыла ашьапылампыл асыҩ, ажәбатәи аномер Ҭамаз Аваделиан. Уи идәықәиҵоит зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәхьоу 10-тәи аномер Давид Ганделиан ишҟа. Акыр рыҽԥыршәоит Ҭырқәтәыла инхо аерманцәа ҳара ҳахьчара аҟынтәи ҳахьчара арԥсыҽра, ржәыларақәа алҵшәа азаагара, аха макьана уи рылшом Ермантәыла. Алшарак рыман ампыл аҭаршәразы, иаша ҳҳәозар. Аха абас ажәыларақәа хыԥхьаӡара рацәала ашьапылампыласцәа Ҭырқәтәылатәи ерманцәа ркоманда ианымҩаԥнаго, алшара бзиа роур ахәҭоуп ҳара ҳахәмарцәа аконтржәылара амҩаԥгаразы. Убри сгәаныла ԥхьаҟа, убри азын алшарагьы роуп. Уажәы даҽазнык аԥҟара еиларгеит аԥсуа шьапылампыласцәа. Арантәы, ҳәарада, амба ашҟа ашьапылампыласҩы дасӡом, аха уеизгьы ҳахәмарцәа ргәы рҽанызароуп, избанзар, ԥыхьатәи астандарт аан иаҳгәалашәоит, амба ашьаҟа ампыл шаахаз. 28-тәи минуҭ ахыркәшарахь инеиуеит. Араҟа аԥҟара еилагара ыҟан, сгәаныла, ишыжәбо еиԥш, шьапылампыласҩи Ҭырқәтәылатәи ашьапылампыласҩи ааидыххылеит, аха араҟа зегь зхароу, сгәаныла, зегь зхароу Ермантәылатәи ашьапылампыласҩы иоуп, уи аԥҟара ӷәӷәаны еилеигеит, аӡбаҩ ибазар, аханатә, сгәаныла, игәы иҽаниҵар ахәҭан. Макьана ус иҭынчра ишыхәмаруаз ижәбоит, аидысларақәа рҟынӡагьы инеиуа иалагеит. Ҳәарада, аҩ-командагьы ирҭахуп аиааира агара, аха уи иаанагаӡом ахәмаррҭа дәаҟны ишуҭаху ухы мҩаԥугар ҟалоит ҳәа. Абраҟа агәҽанызаара имазароуп зегь раԥхьа иргыланы. Иахьатәи аӡбаҩ хада еиҭаҳҳәахоит, абригада, аӡбаҩцәа рбригада зегьы Кәырдистантәи ишыҟоу, Хабиб иоуп аӡбаҩ хада. Ишыжәбаз еиԥш, иааидыххылт ашьапылампыласыҩцәа, иааигәҭасқәеит хәыҷык, аха уажәы ахәмарра ҭышәынтәалоуп ушьҭа. Иҿыцу ажәыларақәа, иҿыцу алҵшәақәа ирышьҭалоит ашьапылампыласыҩцәа. 39-тәи аминуҭ ацара иаҿуп, ажәылара мҩаԥыргоит Ҭырқәтәыла инхо аерманцәа. Ажәылара аԥыхуп, Ҭарашь Ҳагба ампыл имоуп. Аха ампыл ицәыӡуеит, иаразнак. Идирхалацәеит сгәаныла Адгәыр, убри азын ауп иаразнак иҩыза, аха иаартызгьы уаҩ дыҟамзар акәхарын. Ампыл Ермантәылатәи ашьапылампыласцәа рҟны ишыҟаз, урҭгьы уи рыцәцоит, уажәы ахәмарра иалазгало аԥсуа шьапылампыласцәа роуп. 1:0, сааҭбжак аамҭа шьҭа инҵәоит, акомандақәа хәмаруеижьҭеи 15 минуҭ агуп, актәи азбжа анҵәара, 1:0 ҳәа аиааира рымоуп аԥсуа шьапылампыласцәа. Ҽазнык ишәгәаласыршәоит, ари ампыл шҭаиршәыз 20-тәи аномер Дмитри Кәарта. 24-тәи аномер Дмитри Кәарта. Альберт Прус ампыл дасуеит, аха ишьапаҿынкылара илшом, ампыл адәы ааннажьуеит. Арымарахьтәи аганала ампыл ахәмарра иаларгалоит, аха араҟа уажә злаабало аԥҟара еилаган, ампыл адәаҟынтәи ахәмарра иаларгалоит, аԥҟара еиларгеит ҳшьапылампыласыҩцәа хәыҷӡак. Дмитри Кәарта ампыл ҭазыршәыз дыхәмаруеит Владивосток ақалақь, даҽазнык иазгәаҭатәуп. Ажәылара аҟны ибзианы ихы ааирԥшуеит, имч-илша ҳбарҭоуп, ампыл ахьыҟоу иара дыҟоуп аԥхьатәи ацәаҳәа аҟны. Абар, даҽазнык ампыл ишьапаҿы иааиуеит Дмитри Кәарта, аха араҟа мраҭашәаратәи ашьапылампыласҩы дызеивамсит, уи дызеивамсит. Егьа иҭаххазаргьы иамуӡеит, избанзар игәы иҽанын. Арҭ аминуҭқәа рзыҳәан иубарҭоуп, мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласыҩцәа ампыл халаҵаны аимдара рыҽшазԥыршәо, аха уигьы лыҵшәадоуп, избанзар ҳара ҳахьчаҩцәа уи ампыл ааныркылоит. Ампыл уажәы ампыл. Ампыл зыршәо асасцәа роуп, ашьапылампыласҩы иҭахын ампыл ахәмарра иалагаларц, аха аӡбаҩ ааигәа дыҟан, зегьы ибарҭан, убри аҟнытә ампыл рымоуп Ҭырқәтәылатәи аерманцәа. Уажәы ахәмарра мҩаԥысуеит адәы агәҭа аҟны. Вахе Мартиросиан ампыл иман шьҭыхҟа идәықәиҵоит Гарик Харатчан ишҟа. Ушьҭа ампыл ахәмарра ииаргоит арымаратәи аган ахь ала, Нисискаиа ампыл иман шьҭыхҟа иргьежьуеит. Харич Иаган ампыл дәықәиҵоит ԥхьаҟа, даҽазнык Харич Иаган ампыл ишьапаҿы иҟоуп, аха араҟа ҳара ҳшьапылампыласцәа ампыл рымоуп. Шьапылампыласцәа ыҟоуп, хҩык роуп иҟоу, аха ишыжәбаз еиԥш, уажәы иара ажәыларагьы аҽаартра рцәыуадаҩуп, насгьы адиспетчер ифункциа назыгӡо ашьапылампыласҩы макьана ҳара даҳбаӡом, иаразнак ампыл ажәылара ашҟа ицо изҭо, аха сгәаныла, макьана 1:0 ҳәа ҳшьапылампыласцәа иауеит, ҳәарада, акы мпыл заҵәык ала алҵшәа хыркәшахар аиааира иааироуп, аха уеизгьы мпылк макьана иаӡбо маҷуп, ус уҳәар ҟалозар, зегь раԥхьа иргыланы ҳшьапылампыласцәа ахьчараҿы агәаҽанызаара рымазароуп. Уи ишаабоз еиԥш, алшара знык ирыман ашьапылампыласцәа, уажәы аԥҟара аилагара аҭыԥ амоуп, даҽазнык аӡбаҩ иаҳирбоит аԥҟара еилазгаз Ҭырқәтәылатәи аерманцәа ркоманда ахьчаҩ шиакәу. 10-тәи аномер Горик Харатчан Дмитри Кәарта ибӷа дхаланы дықәтәеит уҳәаратәы убас. Аԥҟара еилеигоит, убри аҟынтәи ауп хьыббиб-либбиб афырфыргьы дзасуа. Ари уажәы аҭагылазаашьа ҳара ҳзыҳәан ибзиоуп. Ампыл халаҵаны днашьҭызар, Левон Минасиан имба аҿаԥхьа ашәарҭара ҟалар алшоит. Ҳахәаԥшып уи шынарыгӡо. Сара исгәалашәоит, абри аҭыԥ аҟнытә Аҟәатәи Динамо аныхәмаруаз, Роман Ҳагба иарма шьапы аус шауаз, убас еиԥш иҟоу ашьапылампыласҩы дыҟазар, ҳәарада, еиҳа еиӷьны ампыл неиуан. Уажәы аерманцәа, Ҭырқәтәылантәи аерманцәа рамба ашҟа, аха ишыжәбаз еиԥш, ари ажәыларагьы, ари аштрафтә мпыл лҵшәадахеит. Енвер, уажәы иубоит, араҟа астадион иамкыз ахәаԥшыҩцәа астадион анҭыҵ адәахьы игыланы, астадион акәарша иқәтәаны ашьапылампыл еицлабра ишахәаԥшуа, арахь ҳара ҳҟынтәи арыӷьарахьтәи аганала, иара убас арымарахьтәи аганалагьы ирацәаны иқәтәоуп. Аҭӡы хахь иқәтәаны иахәаԥшуеит ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Аиашазы, ари атурнир иахьатәи аиԥылара ҷыдала зҿлымҳара амоуп. Иахьа Аԥсны араионқәа зегьы рҟнытә иныҟәоз амашьынақәа, ус уҳәар ҟалозар, рымҩа ихан ҳәа уҳәар алшоит Аҟәатәи астадион Динамо ашҟа, избанзар, ҳшьапылампыл абзиабаҩцәа игәхьааргеит зыҩаӡара ҳараку ахәмаррақәа. Сгәаныла, ҳшьапылампыласцәа ари атурнир ирнаҭо рацәоуп, ԥхьаҟагьы агәаанагара, агәыӷра ҳамоуп, ҳшьапылампыласцәа иреиӷьу ирылшап ҳәа жәларбжьаратәи атурнирқәа рҟны ақәгылара. Ари, ҳәарада, республикатә арҿиара ажәылара алшара бзиарала иӷәӷәаны ампыл аашьҭуп уажәы армарахьтәи аган ашҟа, ҳшьапылампыласҩы иоуп ампыл змоу, аха ажәылара хәыҷык аццакра ацәыӡит. Аха уеизгьы аштраф ду иазааигәахоит ҳахәмарцәа, арахь иааскьаган ампыл ирымоуп. Дмитри Кәарта имацара ицәыуадаҩхеит ажәылара ацҵара, убри аҟынтәи ампыл шьҭыхҟа иргьежьуеит, ампыл ҳара ҳкоманда азыҳәан еиқәдырхоит, ҳшьапылампыласыҩцәа уи даараӡа ибзиоуп, ажәылара ҿыц аԥшьгара азыҳәан уажәы иҿыцу амҩақәа рыԥшаара иалагоит, Ҵышәба ампыл имоуп, уи шьҭыхҟа Ҳара ҳамбахьчаҩ Бондаренко ишҟа идәықәиҵоит, Бондаренко ампыл дасуеит атәагәҭашҟа. Уажәы Алан Хугаев ампыл игар бзиан, аха макьана ампыл ҳара ҳҿы иҟоуп, аҩардан ампыл дасуеит. Кәарта ишҟа ампыл ирҟынӡа изынаӡом, Марҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласыҩцәа ампыл ааныркылоит, аха макьана еилкаам араҟа уажәы ажәылара аԥшьызго, ампыл ҳара ҳаҟны иҟан ҳазҳәом, ампыл ушьҭа дара ирымоуп, аԥҟара еилагоуп. Еилагоуп, аԥҟара еилагоуп, ампыл иасуа Ермантәылатәи, Ҭырқәтәылатәи аерманцәа ркоманда ашьапылампыласцәа роуп. Рыбжьы шәаҳәоит, хымԥада, ашьапылампыл ҳабзиабаҩцәа, урҭ ирҭахуп даҽа мпылк ҳахәмарцәа еиҭадыршәырц, аха ажәыларақәа мҩаԥызго уажәы Ҭырқәтәылатәи аерманцәа ркоманда ауп, араҟа аԥҟара еилагара ыҟаӡамызт, ауда аҟынтә ампыл дыршәуеит ҳасасцәа. Иазгәаҭатәуп ибзианы уажә дшыхәмаруаз Анри Ҳагба, Афонтәи акоманда ахьчаҩ, аԥҟара еилагаӡамкәа ампыл имихуеит ицхәмаруа, иацлабуа ашьапылампыласҩы. Ибзиоуп, абыржәы аҭагылазаашьа бзиара рымоуп, аконтржәылара амҩаԥгаразы ҩыџьа ҳшьапылампыласцәа, ҩыџьа роуп ирҿагыло, ихала дцоит, ара сгәаныла аԥҟара еилагара ыҟан, аха ишыжәбоз еиԥш, Хьабиб игәаанагарала аԥҟара еилагара ыҟаӡамызт, уи ахәмарра аанимкылаӡеит. Иахьыхәмартәым аҭагылазаашьа дҭагылоуп. Офсаид ыҟоуп, аӡбаҩ ицхыраа инапы шьҭихуан, иаҳбоит уажәыгьы инапы шьҭыхны дгылоуп. Ахәмарра ари ампыл ажәылара аҟнынӡа иара ампыл аҭаршәра илшозаргьы, ҳәарада, иалаҵаӡахомызт, избанзар араҟа аԥҟара еилаган. Ажәыларақәа реиҿкаара дашьҭоуп Давид Ганделиан. Ихьыԥшым ашьапылампылтә федерациақәа злахәу адунеи ачемпионат, КОНИФА имҩаԥнаго адунеи ачемпионат аҟны макьана зегь реиҳа ампылқәа дазыршәу ҳәа иԥхьаӡоу, 10-тәи аномер Давид Ганделиан, аха уи илыҵшәа ҳара ҳкоманда аҟны, ҳкоманда ампыл ацасрала иацлап ҳәа ҳақәгәыӷуам, агәаанагарагьы ҳамам, зеиԥш ҟамло акгьы ыҟам, иҟало аабап, аха ҳара ҳкоманда ахәмарыцәа еиҳа иҭадыршәуандаз, уи ҳгәы иаахәон, иаҳагьы иаҳҭаху иоуп, аха нас ҟазарак рымамкәа иҟаӡам, 12:0 ҳәа ачагасаа рыҟны иааиз ашьапылампыласыҩцәа араҟа иубарҭоуп иҿыцу амҩақәа рыԥшаара ишашьҭоу ҳасасцәа. Аԥҟара еилагара ыҟан, исыздыруам изгәеимҭаз, ааигәа дгылан Курдистантәи аӡбаҩ, шьапылампыласҩы игәҭасуан, аха уажәтәила ахәмарра аанкылаӡамызт, Ҭырқәтәылатәи аерманцәа ркоманда ахәмарцәа ампыл рымоуп. Нисискаиа ԥхьаҟа дасуеит. Уажәы аӡбаҩ игәаанагарала ҳшьапылампыласҩы аԥҟара еилеигеит, ари зегьы ахьымҩаԥысуа адәы агәҭа азааигәара ауп. Уажәы ашьапылампыласцәа хҩык, ԥшьҩык, хәҩык Ҭырқәтәылатәи ашьапылампыласцәа амба азааигәара иҟоуп, ампыл уажәы ҳәарада ихалаҵаны ҳаштрафтәы ашҟа иааишьҭуеит Ермантәылатәи ашьапылампыласцәа. Араҟа аӡбаҩ дыхәмарра акәын, ибзиангьы дыхәмарит Алексеи Бондаренко. Аццакра рыгуп абас аконтржәыларақәа анырмҩаԥгараан ҳшьапылампыласцәа. Иаразнак ампыл еимырдар, усҟан шьҭахьҟа иаанхоит Ермантәылатәи ахәмарыцәа абжәы, абыржәы иалшоит аконтржәылара аиҿкаара. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳзыӡырҩуа ҳахәаԥшуа зегьы, Чагасааи Аԥсни ашьапылампыл ианыхәмаруаз жәбеит шәара, ампылқәа ҭазыршәыз даҽазнык ишәгәаласыршәар сҭахуп, уи Аргәын Владимир иоуп, 20-тәи аминуҭ аҟны иҭаиршәуеит. Иара убас Пимпиа Виктор 80-тәи аминуҭ аҟны иҭаиршәуеит, ампыл даараӡа иԥшӡан, хыла дасны ампыл хыхьтәи акәакь иаҵырх иҭаиршәуеит, уи шәара шәыблала ижәбеит, иара убас Прус Альберт иҭаиршәуеит 32-тәи, 42-тәи аминуҭқәа рыҟны ҩ-минуҭк, ҩ-мпылк. Ҭарба Асҭамыр иҭаиршәуеит ампыл, Ахба Дмитри ҩ-мпылк ҭаиршәуеит, иара убас Кәарҭаа Дмитри акы, Шониа Руслангьы илшоит ҩ-мпылк аҭаршәра. Иахьа ампыл ҭаиршәхьеит Дмитри Кәарҭаа, ари ачемпионат аҟны иара иҭаиршәхьеит ҩ-мпылк. Раԥхьатәи астандарт игәалашәозар акәхап, раԥхьатәи астандарт аангьы абри аҭыԥ аҟноуп, аха сгәаныла аӡбаҩ ари ампыл алаимҵаӡеит. Залимҵаз ҟалап, ҳшьапылампыласцәа аштрафтәи азааигәара аԥҟара еиларгазар, ари ампыл алаӡам. 1:0 роуп, макьана алҵшәа аҽамԥсахӡацт. 1:0, ари ампыл алаӡам. Ҳахәмарцәа даҽа жәыларак рмҩаԥыргоит уажәы арымарахьтәи аганала. Аха ари ажәылара аанкылара рылшеит асасцәа, аԥҟарагьы еилеигеит ҳахәмарҩы. Асасцәа рыхәмарҩы игәаанагарала игәы иҽаниҵар акәын ҳшьапылампыласҩы аӡбаҩ, аха араҟа ус даарак дахьурхәратәы ԥҟара еилагарак ыҟан ҳәа сгәы иаанагаӡом. Даҽазнык аԥҟара еилагоуп, аԥҟара еилагоуп аԥсуа шьапылампыласыҩцәа рыҟнытә. Адәаҟны дышьҭоуп ҳара ҳшьапылампыласҩы. Амедицинатә цхыраара даҳәоит аӡбаҩ хада. Лассы амедицинатә цхыраара иоур ахәмарра иацлап ҳәа. Ахәмарра иациҵап ҳәа агәаанагара ҳамоуп ҳшьапылампыласҩы. Ари аӡбаҩ азин иҭеит аҳақьым дықәларазы, уажәы сара, шәаргьы ижәбозар акәхап, ихыркәшахоит 42-тәи аминуҭ, 3 минуҭк аанхеит актәи аӡбжа анҵәара аҟынӡа. Иҟалап аӡбаҩ знык-ҩынтә раҟара аамҭа аанкылан, убри аҟнытәгьы минуҭк аҟара, иҟалап 2 минуҭкгьы ациҵар ари аиԥылара актәи аӡбжа. Ампыл халаҵаны иааишьҭуеит Мардасаль Гәырмкәыл, ашьапылампыласҩы ишәарҭан араҟа Асҭамыр Ҵәышәба акәакьтә мпыл ашҟа ишьҭоит. Уажәы уи анагӡара азыҳәан днеиуеит Ҭамаз Аваделиан. 44-тәи аминуҭ ацара иаҿуп. Ҳахьчаҩцәа ибзианы иасуеит, Прус ампыл дасуеит. Уажәы араҟа ишыжәбо еиԥш аиҭакра мҩаԥысуеит ҳара ҳкомандаҟны. Уажәы адәы ашҟа, адәы Кусов Дзамбалат, Дзамбалат Кусов диԥсахуеит Леван Логуа. Кусов Дзамбалат Гәдоуҭатәи Риҵа ашьапылампылтә клуб ахәмарҩы иоуп. Ахәмарра ациҵаратәы аҭагылазаашьа имоуит уажәы. Убри аҟынтәи напеинҟьарала иԥылоит ахәаԥшыҩцәа. Актәи азбжа анҵәамҭазы уи ахәмарра аанижьуеит, диԥсахуеит Логуа Леван. Логуа Леван. Ҳара ҳшьапылампыласҩцәа роуп ампыл ахәмарра иалазгыло. Логуа Леван иаразнакгьы ампыл ахәмарра алагалара иҽазишәеит. Жәыларак аҟара амҩаԥгара аҭагылазаашьа роур ҟалап Мраҭашәаратәи Ермантәыла. Аха иаразнак ҳахьчаҩцәа икәшеит ари афорвард. Ампыл имихит Асҭамыр Ҭарба. Минуҭ. Асҭамыр Ҭарба. Араҟа аԥҟара еилазго ҳара ҳшьапылампыласҩы иоуп. Абри аҵыхәтәантәи жәылара акәхар ҟалап. Аӡбаҩ аамҭа ациҵеит, сгәы ианала, 3 минуҭк ациҵеит, ирылеиҳәон уажәы. Убри аҟнытә актәи азбжа аамҭа хада шынҵәазгьы, ҳшьапылампыласцәа макьана ахәмарра нарыгӡоит. Уажәы Адрен Денис Оз ампыл дәықәиҵоит ҳамбашҟа, Бондаренко дҭыҵуеит, ампыл дагьасуеит. Хагәышьхәала ампыл иштрафтәы иҭигоит, Ҭарба уи дашьҭоуп, аха ампыл амба. Ампыл ахәмарраҭа адәы ааныжьит, ахәмарра уи аларгылоит Ҭырқәтәылатәи аерманцәа ркоманда. Ампыл ахәмарра адәы ааннамыжьӡеит, араҟа ахьчаҩцәа иҵегь еиӷьны еизкарала ихәмаруп, абарҭ аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рзы ирылшо зегьы ҟарҵароуп, рымба ахьчаразы. Ишыжәбо еиԥш, абарҭ аҵыхәтәантәи аминуҭқәа, асекундқәа рҟны ажәылара бзиақәа мҩаԥыргоит ҳасасцәа. 1:0 ҳәа аиааира рымоуп абри аминуҭ аҟынӡа ҳшьапылампыласцәа. Даҽазнык ишәгәаласыршәоит, актәи азбжа аналагамҭаз ампыл шҭаиршәыз Дмитри Кәарта. Актәи азбжа анҵәамҭазы Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласыҩцәа лассы-лассы ҳамба иазааигәахо иалагеит, харантәи ампыласрақәа рылоума, икьаҿу ампыл аимдарақәа рылоума, ахьчара еиҳа иаҿуп уажәы ҳшьапылампыласыҩцәа, уажәы ибзианы ихәмарит Мраҭашәаратәи Ермантәыла ахәмарыҩцәа. Активла дыхәмаруеит Давид Ганделиан. Ҵышәба ампыл имоуп. Ҳагба ишҟа идәықәиҵоит уи ампыл. Ҳагба адәы авара ала ампыл дәықәиҵоит. Логуа ампыл аштрафтәы иҭигоит. Ҳара ҳаштрафтәы. Горик Харатичан ампыл ԥхьаҟа дасын, аха уажәы амбахьчаҩ ишҟа идәықәырҵоит ампыл. Левон Минасиан ишҟа. Актәи азбжа абри ала ихыркәшоуп, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, 1:0 макьана ҳара ҳшьапылампыласыҩцәа аԥыжәара рымоуп. Аҩбатәи азбжа ҳшьапылампыласыҩцәа иаҳдырбо аабап. 15 минуҭ аԥсшьара ҳамоуп, уажәы ажәа раҳҭоит астудиаҟны аус зуа Ролан Бганбеи Дамеи Ҷанбеи. Ҳаибабоит 15 минуҭ рышьҭахь Аҟәатәи астадион Динамо аҟны шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҟны. Так, Валера, готовься, замена сейчас выйдет. Ага, куда, куда, куда? Куда? Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәареи ҳареи ҳаҟоуп Аҟәатәи астадион Динамо аҟны иалагеит аҩбатәи азбжа Аԥсны еизго акомандеи Ҭырқәтәылатәи аерманцәа еизго ркоманда. Иаразнак ишәгәаласыршәоит, аиԥылара раԥхьатәи 45 минуҭ шхыркәшаз, 1:0 ҳәа Аԥснытәи ашьапылампыласцәа риааирала ари ампыл ҭаиршәит Дмитри Кәарҭаа. Уажәы акомандақәа реилазаара уи шәеилиркаауеит Адгәыр Гәымба. Аԥсны еизго ашьапылампылтә команда ахәмарыҩцәа: Бондаренко Алексеи, амбахьчаҩ, актәи аномер, ашьапылампылтә клуб Гагра, 13-тәи аномер, арымарахьтәи ахьчаҩ Ҵышәба Асҭамыр, Гагра. Иара убас аҩбатәи аномер, акоманда акапитан, ахьчаҩ Ҳагәышь Анри, Арсенал Тула, ахәбатәи аномер. Ҭарба Асҭамыр ампыл имоуп, аштрафтә иҭалоит, аха имырхуеит уи мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласҩцәа. Ахәбатәи аномер, агәҭантәи ахьчаҩ Ҳагба Анри, Афон, 17-тәи аномер, Кусов Ӡамбалаҭ дыԥсахын актәи азбжа аҟны. Уи ицынхәрас адәы дықәлоит ҳара ҳшьапылампыласҩы Алан. Уи ицынхәрас адәы дықәлоит Леуан Лагәлаа. Анаҩстәи ҳара ҳахәмарыҩ, 10-тәи аномер, Аргәын Владимир, агәҭантәи ахьчаҩбжа, Афон аклуб аҟны ихәмаруа, 10-тәи аномер, арымаратәи ахьчаҩбжа, Ҭарба Асҭамыр, Афон, 27-тәи аномер, арыӷьарахьтәи ахьчаҩбжа, Прус Альберт, Ангушт Назрань, Ингәышҭтәыла, 24-тәи аномер, ажәылаҩ Кәарҭаа Дмитри ампыл ҭазыршәыз иоуп, Луч Энергиа, Владивосток ақалақь, 20-тәи аномер, Ахба Дмитри, даҳбаӡом адәаҟны, иахьа дыхәмарӡом, уаҩы ицынхәрас дыхәмаруеит Ҭарашь Ҳагба, 8-тәи аномер, Аҟәатәи Динамо ахәмарыҩ. Ҳкоманда ажәылара мҩаԥнагоит. Иордан ампыл имоуп. Ҵышәба ампыл дәықәиҵоит Ҭарба ишҟа. Аидыслара ӷәӷәа ҟалеит ара, аха ишьапы дықәгылоуп Ҭарба. Аԥҟара еилагоуп, хымԥада, аԥҟара еилагоуп, аӡбаҩ ихаҭа иаҳирбоит аԥҟара шеилагаз, убри аҟнытә ампыл иасуеит аԥсуа шьапылампыласцәа. Ребёнок потерялся, зовут его Глеб. Ҳкоманда азыҟаҵаҩ хада Џьума Кәарацхелиа ааигәоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ҳаҳаҭыр хьӡы аниҟҵаз. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иара азыҟаҵаратә илшарақәа рзы Афонтәи акоманда акырынтә Аԥсны, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны иачемпионхахьеит, иара убас Аԥсны ахраҿы иагахьеит, Аԥсны ахраҿы хадагьы агахьеит. Уи ацхырааҩцәа Аџьынџьал Беслан, Гәыблиа Беслан, Ахба Баграт. Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыл асыҩцәа реилазаара ртәыҵәҟьа шәсырдыруеит. Актәи аномер амбахьчаҩ Левон Минасиан иоуп. Афбатәи аномер Варанц Бездикиан, ахԥатәи аномер Насис Каиа, 11-тәи Мирант Иаган, 19-тәи Адрен Диниз Оз, 14-тәи Хирач Иаган, аабатәи Вахе Мартиросиан, 18-тәи Горик Харатчан, 10-тәи Давид Ганделиан, ахәбатәи Нориар Григориан, 10-тәи Тамаз Аведилиан. Ажәылара мҩаԥигоит Алан. Аха араҟа имырхуеит. Акоманда азыҟаҵаҩ хада Ване Иагуриан. Иара убас адәы иқәлар рылшоит мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласыҩцәа рҟынтәи 12-тәи аномер Хамлет Ишханиан, 17-тәи Рафик Крискаиа, 20-тәи Лорус Бербериан, 13-тәи Џулис Степелиан, 15-тәи Џулис Фабрис. Ҳара ҳкоманда аилазаара адәы иқәлара зылшо ашьапылампыласыҩцәа иреиуоуп. Инал Қацәба амбахьчаҩ, Ешба Ҭемыр амбахьчаҩ, Логәуа Шабаҭ, Жанаа Гьаргь, Логәуа Леуан адәаҟны дыхәмаруеит, Џьени Алмасхан, Исмаил Феррас, Ашәба Анри, Ҳагба Ҭарашь адәаҟны дыхәмаруеит, Пимпиа Виктор, Симониа Ахра, Шониа Руслан, Ахба Дмитри, Варданиа Амаль. Абарҭ ахәмарыҩцәа ирылшоит иԥсахзарц ахәмарра ахьынӡацо. Араҟа ажәа еимаркуеит ашьапылампыласҩцәа, иааиҿаххит, аха аӡбаҩ хада уажәы иаразнак иӡбахә шәасҳәоит. Леибиб Хебиб илшоит урҭ рыԥырҟәҟәара, дара Джилак, Ахмед, Кабрес, арымрахьтәи арыӷьарахьтәи аӡбаҩцәа роуп, Курдистанантәи аӡбаҩцәа реилазаара роуп арҭ. 27-й, Кросс Альберт. 24-й, автор гола Кортава Дмитрий. 22-й, Бугаев Алан. 8-й номер, Тараш Хагба. Главный тренер команды Джума Кварацхелия. Уажәы аштрафтә мпыл назыгӡо асасцәа роуп. Иазгәаҭатәуп, раԥхьатәи аминуҭқәа 25 минуҭ рҟынӡа ҳшьапылампыласцәа аԥыжәара бзиа рымазҭгьы, актәи азбжа анҵәаразы еиҳа аҵәамҭа еиҳа еиӷьны ишымҩаԥыргаз Ҭырқәтәылатәи аерманцәа ркоманда. Уи зыхҟьогьы еилкаауп, акоманда 1:0 ҳәа иаҵахоит, уи ада ашьапылампыласцәа ирҭахуп ахәмарра аиқәырхара ианамуа, аиҭахара иалшозаргьы аиааира агара, убри аҟнытәгьы ҳшьапылампыласцәа ҷыдала ахьчараҿы ибзианы ихәмарроуп. Амала раԥхьатәи аминуҭқәа аҩбатәи азбжазы шьапылампыласцәа ус еиҳа еиӷьны ихәмарын, жәыларақәа ҩба бзиа ицәгьамкәа имҩаԥыргеит, амала уи аҵыхәтәанынӡа анагӡара рылымшеит. Енвер, ишԥоубо уара Лебиб Хебиб иӡбашьа, угәаанагарала ашьапылампылтәи ицлабрақәа акыр ахҳәаа рзыҟоуҵахьеит, аԥышәа умоуп, угәы ишԥаанаго? Ну, гха змахьоу аӡәгьы дыҟаӡам, аӡбаҩгьы уи ажәҩан аҟны дмааӡеит, ус идырны, макьана обиективла аӡбара мҩаԥигоит са сгәаныла. Иҟалап знык аҟара ԥҟара шьапы анеилыргоз Ҭырқәтәылатәи аерманцәа ркоманда, знык убасҟан иара илшон иҵегьы ахьырхәра ҟаиҵарц, избанзар, иудыруеит, ҳшьапылампыласҩы зҩынтә каижьит, ахәмарра иалҵыз Кусов иоуми, Џьамбалаҭ. Убри сгәаныла абраҟа аӡбаҩ маҷк ихара ыҟазар ҟалап, аха еиҭасҳәахоит, аӡбаҩ гха идырны гха ҟаиҵеит ҳәа сгәы иаанагом, егьыс иааидкыланы, раԥхьатәи аиԥыларагьы еиҿкаарала имҩаԥигеит, иахьатәигьы макьаназ сгәаныла ахәмарра алҵшәа иаԥырхагахо гха макьана иҟаимҵаӡац. Даҽа жәыларак мҩаԥыргон, шьапылампыл аԥҟара еилаган, абыржәы уаҩы ибаратәы иҟан, иара иашаҵәҟьаны ахәмарра ааникылоит, абыржәгьы сгәаныла иҵегьгьы игәы-иҽы иажәала адамхаргьы дааскьаганы акы иеиҳәар акәын абри аԥҟара еилазгаз Ҭырқәтәылатәи аерманцәа ршьапылампыл асҩы. Ампыл уажәы иасуеит ҳара ҳахәмарцәа, ари зегьы ахьымҩаԥысуа адәы агәҭа аҟны ауп. Абри аҭагылазаашьаҿы иазгәаҭатәуп Аргәын Владимир ихәмарра, ампыл ишьапы иадҷаблом уҳәом, абас даараӡа ампыл идирԥаӡом, акык-ҩбак аҭагылазаашьақәа рыҟны уҩыза идублартә дыҟан, уажәы ара рацәак изеилибамкааит ҳшьапылампыласҩцәа Аргәын Владимири Асҭамыр Ҭарбеи. Арахь клубк аҿы еицыхәмаруеит, аха ари аҭагылазаашьаҿы изеилибамкааит. Араҟа Марҭашәаратәи Ермантәыла ишьапы шьҭихуеит ахәмарҩы, ԥҟара еилагаӡам. Прус дыхәмаруеит Ингушетиа ашьапылампылтә клуб, Назрань ашьапылампылтә клуб аҟны. Ингәышьтәи ашьапылампылтә клуб аҟны. Ибзианы абаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа бзиаӡа имоуп, иара ампыл зкугьы уажә иоуп, иара иоуп. Аӡбаҩ ашәарҭар дамысӡеит. Логуа ампыл дасуеит, шьапылампыл асҩы. Изеиҿымкааӡеит, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп уажәтәи. Ампыл ишьапы иара иахьиҭахыз акәымкәа, зынӡа даҽаџьара ицеит. Ачемпионат аҟны иааидкыланы иаҳҳәозар, иаҳа ицәмаҷуп, ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, харантәи ампыл асрақәа. Имаҷуп уи, иаҳбаӡом рацәак. Егьырҭ аиԥыларақәа рҟынгьы иаҳа хәыҷык агәаҽанызаара рымоуп ашьапылампыласҩцәа. Уажәы шәасҳәар сҭахуп аҩбатәи ахәмаррақәа рнаҩсан ф-очкок зманы агәыԥ иҭыҵқәаз, уи Курдистани Аҩадатәи Кипр акомандақәа роуп. Ахԥатәигьы ҟалоит уахатәи аиԥылара аҟны, иҭахозар уи фба зыҟалом, ԥшьба роуп иҟало, аха командак анаиааи, ҳара ҳкоманда аиааира иалшоит. Асҭамыр Ҭарба имацара дҭыҵуеит ампахьчаҩ иҿаԥхьа. Прус ишҟа ампыл дәықәиҵоит, аха араҟа ахьчаҩцәа хьӡоит. Уи Асҭамыр Ҭарба ампыл ишьапаҿы иҟоуп, аха ари иҟаиҵаз уажәы хәыҷык иуадаҩзар ҟалап, иаҳагьы акәакь ахь иҿанацалоит, акәакь аҟынтәи ампыл асра мҩаԥигоит Ҭарашь Ҳагба, аха араҟа иаразнак ампыл ааникылоит Марҭашәаратәи ампахьчаҩ. Ампыл ицәцахьан сгәаныла, убри аҟнытә ихы иақәиҭны иқәыргылан дасуеит асасцәа рымпахьчаҩ. Акоманда аҟны уажәы ижәбоит еиҭакрак мҩаԥысуа. Вместо Тамаза Авеляна, игрока под 9-м номером, на поле вышел игрок под 17-м номером, это Рафик Рис Раян. Марҭашәаратәи Ермантәыла ршьапылампылтә командаҟны аиҭакра ыҟоуп. Адәы дықәлоит Рафи Крискаиа, Тамаз Аведелиан ицымхәрас ажәбатәи аномер иман. Уи уажәы иқәлаз 17-тәи аномер иманы дыхәмаруеит. Иара убас ҳкоманда аҟынгьы иаарласны агәаанагара ыҟоуп аиҭакра ҟалап ҳәа. Ҳшьапылампыласыҩцәа руаӡәк адәы иахьықәло, абра ҳара ҳаҵаҟа иааҳамариашаны дгылоуп. Сгәаныла, ҳара ҳкоманда азыҟаҵаҩцәа рыштаб иаӡбеит даҽа еиҭакрақәак рыҟаҵара. Сара дызлазбо ала, иашьҭахьала дысзеилымкаауазаргьы, Амаль Иорданиа ауп уажәы. 26-тәи аномер Амаль Иордан адәықәлара дазԥшуп. Уи иԥсахраны иҟоу уажәыҵәҟьа еилаҳкаауеит. Харантәи ампыл асра мҩаԥгоуп хыла, аха ампыламба иахыууаауеит. Замена в сборной Абхазии. Вместо Тараша Хагба. Тараш Ҳагба иоуп адәы аанзыжьуа, ахәаԥшыҩцәа ихаҵгыланы Амаль Варданиа. Рнапы изеинырҟьоит. Уи ицымхәрас дықәлоит Амаль Иордан. Ахьчаҩыбжа рыҟны рҭагылазаашьа дырӷәӷәоит ҳшьапылампыласыҩцәа. Џьума Кәарцхелиа ҳатренертә еилазаара, ҳзыҟаҵаратә еилазаара ус ирыӡбеит уи арӷәӷәара хәыҷык иҵегьы аинтенсивтә ҟазшьа аҭара. Ну, маҷк дааԥсазшәа аҵыхәтәантәи аминуҭқәа 22-ратәи иҟан Тарашь, убри аҟны убазыноуп сгәаныла иара дшеиԥсахыз. Уажәы ҳахәмарҩы диқәтәасуан Ҭырқәтәылатәи акоманда жәылаҩ, убри аҟнытә ахәмарра ампыл алазгыло асасцәа роуп. Иаша ҳҳәозар, ахәмарра атемп уамак иҳаракым, аҩ-командак ааԥсаҵәҟьеит ҳәа ҳзымҳәозаргьы. Уажәы аӡбаҩ хада, ажәыларақәа рзеиҿкаауам. Аӡбаҩ хада игәы-иҽаниҵеит Марҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласыҩ. Иахәҭеижьҭеигьы хәыҷык ааҵуан ҳәа сгәы иаанагоит, иара ихаҭагьы ишьапы ихьзар ҟалап, аха ихьызшәа ҟаиҵеит ҳәа сгәы изаанаго уаҩы ухахәаԥшуа ала. Мирант Иаган иоуп уажәы. 11-тәи. Згәызҽанҵаз. Ижәбоит дышиқәтәасыз ҳара ҳахәмарҩы уажәы аиҭарбаран. Асҭамыр Ҵышәба акрацикра аарԥшны дыхәмарт уажәы ари аҭагылазаашьаҿы ампыл шхыз иара гәышԥыла ампыл ԥхьаҟа инарԥаны сашьҭаланы сахьӡандаз ҳәа ԥхьаҟа днеихон. Аамҭазы Марҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласыҩ уи инапыла даанкыланы аԥықәсла иҭаны дкаижьуеит. Аӡбаҩ иашангьы алкаа ҟаиҵеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Кәарҭаа иҟынӡа ампыл зымнаӡеит. Убри аҟынтәи Ҭырқәтәыла инхо аерманцәа ампыл ршьапаҟны иҟоуп. Ампыл даҳәоит 17-тәи аномер, уи иҟынӡа изынаӡом, Прусиа ампыл аанкылара илшоит. Ампыл ргоит, 19-тәи аномер Андрен Денис Оз ампыл иман, 17-тәи ишҟа иигоит уи. Ампыл адәы ааннажьуеит. Исаскаиа ампыл имоуп. Ферик Рискаиа ишҟа дәықәиҵоит. Уажәы ампыл зку, ампыл ааигәара иҟоу ибзиаӡаны дыжәдыруеит, арахь иаара акыр ҳазыԥшын, уажәы аӡбаҩгьы диацәажәоит, иара Анри Ҳагәышь иоуп. Изныкымкәа Белоруссиа ачемпион БАТЭ ашьапылампылтә командаҟны ихәмаруаз, иахьа Тулатәи Арсенал дыхәмаруан иара убас Краснодартәи акомандаҟны, еиуеиԥшым Урыстәыла аклубқәа рҟны дыхәмаруан. Иара хаҭала дацыхәмархьеит, дыхәмаруан ачемпионцәа рлигаҟны Реал Мадрид дацыхәмархьеит, еицырдыруа адунеи аҟны ҟазара ду злоу Криштиану Роналду иареи ахәмарраҿы иагьааидыслахьеит. Уи аҩыза аҭагылазаашьақәа ҳбон, иара ачемпионцәа рлигаҟны ианыхәмаруаз БАТЭ уа акыр алҵшәа маҷны, ирацәаны иааиуеит Реалтәи Мадрид БАТЭ аҟны, аха иуеиԥшым Камп Ноу аҟны дыхәмархьеит, астадион ду аҟны, иара убас егьырҭ Европа аҳәынҭқаррақәа, аклубқәа дуқәа рыҟны дыхәмархьеит, аԥышәа змоу хьчаҩуп, аҩбатәи аномер Анри Ҳагәышь. Иаша уҳәозар, иара иахьа абра ихәмаруа ашьапылампыласцәа зегь раасҭа аԥышәа змоу хәмарҩуп. Сара исгәалашәоит, убас Зенит ианацхәмаруаз, иара ишилшоз усҟан форма даара иҳаракыз, Аршавин иаанкылара акгьы илимыршаӡеит. Ас еиԥш иҟоу ашьапылампыласцәа иахьа егьырҭ Урыстәылатәи даҽа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рклубқәа рҟны ихәмаруазар, ҳәарада, ҳшьапылампыласцәа еизго ркоманда еиҳа класс шьҭыҵуан, еиҳа еиӷьны ихәмаруан, аха агәыӷра ыҟоуп, аҿар бзианы еиҵагылоит, уаанӡатәи атрадициақәа рырхынҳәра, рыргьежьра иацхраап ҳәа иахьатәи абра иаҳбо атурниргьы. Аиаша ҳҳәозар, сара исгәалашәаӡом, ҳара ҳаибашьра еилгеижьҭеи абас имҩаԥысхьан Аҟәатәи ареспубликатә стадион аҟны аиԥыларақәа, аиҩызаратә еиԥыларақәа, Урыстәыла еизго акоманда алархәны, аха сынтәа еиԥш абри 35 шықәса, сынтәа еиԥш ахәаԥшцәа рацәаны, еизаны, иахьа, аиаша ҳҳәозар, агыларҭаҵәҟьа ыҟам, ус атәарҭа ҭыԥ акәым, иаакәыршаны ауаа ашьапылампыл абзиабаҩцәа ари аиԥылара иахәаԥшуеит, ари иҳанаҳәо рацәоуп, ашьапылампыл Аԥсны бзиа ирбоит ишырбац, агәыӷра ыҟоуп ҳкоманда еиӷьу акласс, еиҳау акласс аҟны командак Аԥсны ахәмарра иалагазҭгьы, усҟан арҭ атрадициақәа, уаанӡатәи атрадициақәа реиқәырхара, реихаҳареи шалшоз аԥсуа шьапылампыл, иара уаанӡа иамаз атрадициақәагьы шыхынҳәуаз. Ампыл рымоуп ҳасасцәа, урҭ роуп уажәы ажәылара мҩаԥызго, ишыжәбаз еиԥш, шьапылампыласцәа макьаназы ирылшеит ари. Ажәылара аанкылара ҳахәмарыҩцәа аӡбаҩ акы иарҳәоит урҭ ргәаанагарала. Араҟа Ермантәылатәи ашьапылампыл асцәа аԥҟара еиларгеит, аха уажәы аконтржәылара амҩаԥгаразы алшара бзиа рымоуп ҳара ҳахәмарцәа, аха маҷк аццакра агуп, уеизгьы-уеизгьы аццакра рыгуп ҳара ҳахәмарыҩцәа, ишыжәбо еиԥш, ампыл ирласны аимдара иҟалап аилибакаара. Ашьапылампыласцәа цқьа ирымамзар, урҭ еидгыланы ихәмаруеижьҭеигьы уамак ҵуам. Сгәаныла, абри апозициа аҟнытәгьы амба ашҟа асразы алшара рымоуп ҳшьапылампыласцәа, уи назыгӡо дҟалар, арантә ампыл аҭарцәра алшоит. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, уажәы араҟа ишыжәбо еиԥш, Прус Альберт даҳәоит аиҭакра. Иаразнак Беслан Аџьынџьал дгыланы ҳара ҳкоманда ахәмарҩы диԥхьоит уажәы. Излаабо ала, ахәмарҩы нас дышәҳардыруеит, арантәи хароуп, хаҿсахьала даҳбарҭам, Гьаргь Жанаа иоуп ҳәа сауп сымҩашьозар. Прус аиҭакра даҳәоит, абыржәы ампыл змаз, ҩаԥхьа ажәылара зҽазызшәаз, ишьапы ихьма-гьыма аҭагылазаашьақәак ҟалеит. Аха харантәи ампыл асра азыҳәан ҭагылазаашьа бзиаӡа рымоуп. Шьапылампыласҩцәа ампыл анагӡараҿы дгылоуп Гагратәи арымарахьтәи ахьчаҩ Асҭамыр Ҵышәба, Асҭамыр Ҵышәба амбахь дыкшоит, даараӡа ибзианы дасуеит. Амба иавоу дхәыҷӡакоуп иагха амба ашьаҟа инавакны иҭашәарцаз ампыл. Хәыҷӡак ампыл азыҳәан амба насҭхаганы идыргылазҭгьы ари астадион еиҿызкаауаз иҭашәар ҟаларын. Аҭаҳмада Хатабич дыҟазҭгьы днахәон, аха аҭаҳмада Хатабич иахьа ара дҳақәымшәаӡеит, умцәажәоит, даҽазнык аԥҟара еилагоуп, хымԥада, даҽазнык аԥҟара абыржәы акәын, еиҭасҳәозаргьы ҟалап, Роман Хагба иарма шьапы ахьаҭахыз абрантәы уи изныкымкәа ашьапылампыл абзиабаҩцәа иргәырӷьахьан иҭаиршәуаз ампылқәа рыла. Даҽакгьы азгәасҭар сҭахуп, ахәмарра иалаз ашьапылампыласҩы Жана ари диԥоуп уаанӡа 70-тәи ашықәсқәа рзын абра Аҟәатәи Динамо азы ихәмаруаз еицырдыруа ашьапылампыласҩы Ҭемыр Жана. Насгьы изгәасҭар сҭахуп, ари атрадициақәа реиқәырхарадагьы дара абри ашьапылампыласҩы иабду, еицырдыруа журналистны дшыҟаз аамҭала раԥхьатәи абра ахәмаррақәа рыхцәажәара мҩаԥигон Гьаргь Жана. Уажәы аштрафтә мпыл иасуеит ҳшьапылампыласцәа. Ибзиаӡаны дасуеит Афонтәи ашьапылампылтә клуб аҟны ихәмаруа Анри Ҳагба, ампыл ырҵәины акәакь ахь анагӡара иҽазишәеит, аха иааигәоу акәакь ахь анагӡара иҽазишәеит, аха хәыҷык ауп иагха уи ампыл ҭашәарц азы, аха араҟа излаабало акәакьтә мпыл ыҟоуп. Иаахазар ҟалап амраҭашәаратәи ашьапылампыласҩы. Амраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласҩы инҭәаноуп ампыл шцо, абри аҟнытә акәакьтә мпыл иасуеит ҳара ҳахәмарцәа. Аха абри аамҭа еилазагӡаны даҽа еиҭакрак мҩаԥысуеит асасцәа ркоманда аҟны, ахәмарра далҵуеит 27-тәи аномер, усоуп ҳәа изыздыруа. Прус иоуп ахәмарра иалҵуа, 27-тәи аномер. Да, Прус далҵуеит аиԥылара, ишыжәбо еиԥш, иҟалап уигьы ишьапы ихьзар акәымзар. Жаник ҳәа ауп ишишьҭоу ари ашьапылампыласҩы иҩызцәа. Уажәы Аҟәатәи Нарҭ аҟны дыхәмаруеит. Акәакьтә мпыл ыҟоуп, уи анагӡара азыҳәан днеиуеит Асҭамыр Ҭарба, ампыл халаҵаны инаишьҭуеит. Ампыл асра азыҳәан аҭагылазаашьа имоуп ҳшьапылампыласҩы, аха араҟа анагӡара илшом Алан. Ампыл дыргьежьуеит Ермантәыла шьҭахьҟа. Ахьшьара аҟынтәи ажәылара аԥшьгара аҽазыршәоит. Хәыҷы-хәыҷла Ҳамба азааигәахара ргәы иҭоуп, аха уи рылшаӡом, ампыл адәы ааннажьуеит. Арымарахьтәи аганала ахәмарра аҟны ампыл имоуп Ҳагәышь, аха уажәы ихдәықәиҵаз ҳшьапылампыласыҩцәа аӡәгьы дыҟаӡам, аха уи амал илшоит ампыл агара. Иҵегьы иӷәӷәаны дасызгьы, ҳәарада, ихала диҿалон усҟан амбахь ҳшьапылампыласҩы, аха ишыжәбаз иҟынӡа ампыл анаӡара алымшеит, уи ааникылеит ҳасасцәа рыхьчаҩцәа руаӡәк. Даҽа жәыларак аиҿкааразы алшара анымоуп ҳшьапылампыласҩы, ибзиангьы уажәтәи макьаназы ампыл еимырдоит. Ацхырааҩцәа маҷуп, имацара иоуп, ампыл зиҭоу уаҩ дыҟаӡам ашьҭахьҟа. Ажәыларазы. Араҟагьы ахьчаҩ ибзианы дыхәмаруеит, ишыжәбаз еиԥш. 68-тәи аминуҭ нҵәеит, 67-тәи иалагоит макьана, 1:0 ыҟоуп, ҳара ҳмилаҭтә команда иааиуеит, Кәарта ампыл имоуп, 24-тәи аномер ахәмарратә авара даланы днеиуеит, уажәы акәакьтә мпыл ҳкоманда иазааигара иҭахын, аха уаҩыза лшара имоуит, ампыл ахәмарра иалигалоит мраҭашәаратәи Ермантәыла амбахьчаҩ Левон Минасиан. 20 минуҭ маҷк инарыцны ашьҭахьоуп ҳара ианеилаҳкаауа ахәмарра алҵшәа. Амала абарҭ аминуҭқәа рзы, аиаша ҳҳәозар, уаанӡагьы даара иццакны имыхәмаруазгьы ашьапылампыласцәа, уажәы ари аиԥылара аццакра еиҳа иацәыӡит. Иҟалап ашьапылампыл асцәа ааԥсазаргьы. Уажәы ажәылара армарахьтәи аганала имҩаԥызго асасцәа роуп, мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласцәа. Ҳахьчаҩцәа ирылшеит урҭ ампыл рымхра. Аконтржәылараз алшара бзиа ыҟоуп, армарахьтәи аганахь ампыл ииагаз араҟа ахәаԥшцәа ргәаанагарала аԥҟара еилагоуп. Аӡбаҩгьы уи дақәшаҳаҭуп, убри аҟнытә, абрантәи адәықәҭа аҟнытә ампыл ахәмарра иаларгалоит аԥсуа шьапылампыласцәа. Енвер, абраҟа иазгәаҭатәуп, Ермантәылатәи ашьапылампыласыҩцәа рзыҳәан Кәарта Дмитри инкылара шырцәыуадаҩу, дара рзыҳәан аԥсыӡ еиԥш абас дҵәырҵәыруа дыҟоуп, инкылара рцәыуадаҩуп, хҩык-ҩыџьа инивагьежьуа ыҟоуп, насгьы иара иҟны аԥҟара еиларгоит, даараӡа инкылара рцәыуадаҩуп. Уажә инкылара рзымариахап ҳәа ҳгәы иаанагоит, афорвард 10-тәи аномер Ермантәыла ршьапылампыласҩы. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, еилышәкаауеит ҳәа сгәы иаанагоит Ермантәыла анаҳҳәа, уи иаҳдырҵәҟьоу иахьатәи Ермантәылатәи ареспублика акәым, Ҭырқәтәыла инхо ерманцәа ршьапылампылтә ассоциациоуп ари ахәмарыҩцәа зхаҭарнакцәоу. Кәарҭаа ишҟа ампыл доуп цоуп, ампыхьчаҩ. Ари аҩыза алшара хымԥада ихы иаирхәар акәын Дима, аха ишыжәбаз еиԥш иалымшеит. Ас еиԥш алшарақәа шьапылампыла ахәмарраҟны имаҷӡаны ауп изыҟало. Иалшон ахәмарра алҵшәа иациҵар аҩбатәи ампыл аҭаршәра, аха ишыжәбаз еиԥш уажәы ампыхьчаҩ ибзианы дыхәмарит иара. Абар, ҽазнык шәахәаԥшуеит ари амомент, ибзианы дицәцоит ахьчаҩ, аха аҵыхәтәаны уи диԥынгылеит ампыхьчаҩ. Ампыхьчаҩ Левон Минасиан. Левон Минасиан ихәмарра азгәаҭатәуп, хымԥада, деиҿагылаҵәҟьаны ампыл дасуеит Дмитри Кәарҭаа. Абар уажәы даҳбоит адәыдәықәларан дыҟоуп Шабаҭ Логәуа. Лассы-лассы ҳкомандаҟны аиҭакрақәа мҩаԥысуеит Шабаҭ Логәуа ииԥсахрада уажәы. Аӡбаҩ, ицхырааҩ иаҳирбоит уи ажәбатәи аномер, диԥсахуеит Асҭамыр Ҭарба. Асҭамыр Ҭарба игәы иҽынҵоуп аӡбаҩ хада иҟынтәи ацәажәара азыҳәан акәзар ҟалап, мамзаргьы адәы ақәҵра аамҭа ахьаиргаз аҟынтәи Асҭамыр Ҭарба игәы иҽаниҵоит аӡбаҩ Лебиб Хьебиб. Шабаҭ Логәуа адҵақәа ииҭоит азыҟаҵаҩ еиҳабы Руслан Беслан Аџьынџьал. Шабаҭ Логәуа ахәмарра далалоит. Шабаҭ Логәуа. Ари ашьапылампыл асыҩ қәыԥш, ашьапылампылтә академиа Тольятти далгахьеит, абаҩхатәра змоу шьапылампыл асҩы қәыԥшуп. Агәаанагара ыҟоуп ԥхьаҟа уи испорт кариера иҵегьы иҭбаахап, еиӷьхап ҳәа. Ампыл ыҟоуп адәы агәҭаҟны, ашьапылампыл асцәа ииаргоит мраҭашәаратәи Ҭырқәтәыла адәы ахәҭа, рдәы ахәҭа ашҟа, ампыл ауада ашҟа ишьҭу, имышьҭу ишьҭи ицеит ҳшьапылампыл асҩы. Уи зыршәуа уажәы шәара ижәбоит, мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыл асцәа роуп. Ицоит аиԥылара, ахыркәшара иаҿуп 73-тәи аминуҭ, 17 минуҭ ыҟоуп аамҭа хада анҵәара аҟынӡа, даҽа еиҭакрак мҩаԥыргоит асасцәа мраҭашәаратәи Ермантәыла ркоманда. Апротокол иаҳәо, аҳәа иалуаз. Хирачи Иаган, 14-тәи аномер, ицымхәрас уи ахьчаҩ ибжа иоуп, ицымхәрас адәы дықәлоит 20-тәи аномер Лорис Бербериан. Кәарта ааха иауеит уажәы. Уи зынӡагьы ҳҭахӡам. Уи иԥсахра ҳақәшәар дызԥсахша ыҟоуп, аха дгылоит, дгылоит Кәарта, Дмитри дҩықәтәоит. Дгылап, ахәмарра иациҵап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. 74-тәи аминуҭ нҵәаразы 15 секунд агуп. Рацәак аанхом аиԥылара, даҽа 15 минуҭ инеиҳаны иҟоуп аиԥылара анҵәара азыҳәан, уи алагӡан даҽа мпылк ҭадыршәыр ҳара ҳшьапылампыласыҩцәа, даҽа хы-очкок ҳакәлап иҭан. Ибзианы ҳҭыҵуан ҳгәыԥ, актәи аҭыԥ аанкылан, актәи аҭыԥ аанаҳкылозар ҳара ҳрыцхәмаруеит уаҵәы Лапландиатәи ашьапылампыласыҩцәа. Гьаргь Жанаа ампыл халаҵаны инаишьҭуеит Кәарта ишҟа. Акәакьтә мпыл аиуеит ҳара ҳкоманда. Аиаша ҳҳәозар, раԥхьатәи аминуҭқәа рзы астандартқәа знызаҵәык ҳшьапылампыласцәа рхы иадырхәеит. Аштрафтә мпыл иасны ауп ампыл ахьадыршәыз. Акәакьтә мпылқәа кыр еиҳаны ишынарыгӡахьоу иаҳшьапылампыласцәа макьана урҭ уи феида дук алхны иҟарымҵацт, ҳақәгәыӷп уажәы ус иҟалап ҳәа. Алшара бзиа ыҟан, ампыл аҭаршәразы абар даҽа алшарак, аха араҟагьы ампыл амба иҭашәаӡомызт. Уи иҭашәартә аҭагылазаашьа бзиа шыҟазгьы. Даҽа жәыларак мҩаԥыргон ашьапылампыласцәа, аха ҳахәмарҩылымшеит, иӷәӷәаны ампыласра, убри аҟнытә ампахьшьы Минасиан џьабаа дук мбаӡакәа уи аанкылара илшеит, иаразнакгьы иҩызцәа ириҭоит, аха аерман шьапылампыласцәа ампыл рцәыргеит ҳахәмарцәа, арахьтә ашьапылампылас ибзиан дибарҭан, ампыл бзиангьы иоуеит ҳахәмарҩы. Уи аҭагылазаашьаҿы иазгәаҭатәуп рҭашәаратәи Ермантәыла. Даҽа кәакьтә мпылк асра алшар шьапылампыласцәа Адгәыр уажә иаца. Ахәмарҩы аҭыԥ шылихыз, аҭыԥ бзиа шылихыз, уа дыхгылазгьы дыҟамызгьы ампыл ҭашәар ауан, иара иоуп ампахьчаҩ ироль назыгӡаз, ампа ашьаҟа дадгыламзгьы иҭашәар алшарын. Абар ижәбоит уажәы ҳшьапылампыл асыҩцәа, рыдгылаҩцәа адгылара иҟарҵо рыбжьы дууп даараӡа, астадион ацәқәырԥа ҟарҵоит, ицәқәырԥоит Аҟәатәи астадион, ицәқәырԥоит Аҟәатәи амшын, ицәқәырԥоит ҳшьапылампыл асыҩцәа рылшарақәа. Гегиа иҭашәар алшон ампыл, аха ампыл амба иахыуаауеит, Леуан Логәуа иоуп уи ампыл амбахь изышьҭыз. Аҭагылазаашьа уадаҩ иман, дааҳәны дықәгьежьноуп ампыл дзасыз. Аха ушьҭа уи зегь шьҭахьҟа иҟоуп, ԥхьаҟатәи аус ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп. Абарҭ аҵыхәтәантәи аминуҭқәа даара мыршәакрыла, ҿымҳарала ихәмарлоуп ҳшьапылампыласцәа. Ахәмарра алҵшәа убас иҟоуп, макьана уи 1:0 ари ашьапылампыл аҟны зегь раасҭа зыгәра гара уадаҩу лҵшәоуп. Убри аҟнытә ахьчаҩцәагьы, ахьчаҩцәа ирыцхраароуп, ахьчаҩцәагьы дара. Ихәмарра иазгәаҭатәуп ҳара ҳамбахьчаҩ Александр Бондаренко, даараӡа иԥшӡаны дыхәмаруеит. Ампыл ааникылоит Бондаренко Қәыџьма. Даараӡа иԥшӡаны, ибзианы, аиаша шәасҳәап, даара сгәы ааиҭаԥеит азныказ сызлацәажәозгьы, сзалацәажәо аасгәахәо, аха абраҟа Алексеи Бондаренко даара иԥшӡаны, даара ибзианы дыхәмарит, илишеит ампыл аҭыгара, аиаша иҭалахьаз ампыл зынӡа, ну, Буффон иаҵкьыс еиӷьны дыхәмарит сгәаныла абри амомент азыҳәан Алексеи Бондаренко. Ампыл акәакь, уажәы ҽазнык ижәбоит, шәахәаԥш, убас иӷәӷәаны дасит, аҭыгара даара иуадаҩын. Еиқәирхеит, аиаша ҳҳәозар, ари ахәмарра алҵшәа 1:0 ҳәа иҟаз Алексеи Бондаренко. Алексеи Бондаренко ихәмарра алкаатәуп, лассы-лассы мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласыҩцәа рҟынтәи иҵыруа ажәыларақәа рзаԥҵомызт, аха ари даараӡа ишәарҭан, хыла ампыл дасуеит Ермантәыла ашьапылампыласыҩ, акәакьтә, хахьтәи акәакьтә иаварххны, инаварххны иҭашәар алшон ампыл, аха Бондаренко дҩышьҭыԥаан иаразнак ампыл амицҟьаауеит. Амала Дагәыр ашьапылампыл аҟынӡа анымҩаԥнамго, амбахьчаҩ ус даныҟоу, ампыл аанкылара еиҳа иуадаҩуп. Иахьатәиала, аиаша ҳҳәозар, аҩбатәи азбжазы Алексеи Бондаренко џьара изакәызаалак усутә имаӡамкәа дыҟан, уажәтәи аминуҭқәа рзы ажәылара мҩаԥыргоит, ишыжәбо еиԥш, асасцәа, аерман шьапылампыласцәа. Даҽазнык Бондаренко илшоит ампыл аанкылара, ари дфырхаҵоуп иахьатәи ахәмарраҿы. Ахәмарыцәа еиӷьны ихәмаруп, ахьчараҿы еиӷьны ихәмаруп, уи агхақәа маҷымкәа иҟарҵоит уажәы ахьчараҿы, ишаабо еиԥш, даҽазнык агха ҟарҵоит, шьапылампыласцәа ибзианы еиӷьны ихәмаруп. Аконтржәыларазы ршьҭарыла шьапылампыласцәа илшоит ихала, ма иҩыза армарахь ампыл иҭар, егьиҭоит аӡәы, ихала диҿалоит ахьчаҩ. Шабаҭ Логәуа! Шабаҭ Логәуа! Гол! Шабаҭ! Иалаӡам, иалаӡам, иалаӡам. Иаларымҵаӡеит иҭарак, избан? Офсаид ыҟоуп ҳәа азиԥхьаӡеит, аӡбеит. Иҟаӡамызт офсаид, агәаанагара ҳамоуп, офсаид ыҟаӡамызт ҳәа, хымԥада офсаид ыҟаӡамызт, араӡбаҩ диашаӡам. Уи иҭарак ҽазнык иаҳдырбоит арежиссиор, шәа сгәаныла араҟа офсаид ыҟаӡамызт зынӡа. Ахәмарраҟны аиҭарбараҿы ижәбазар акәхап, даараӡа еилыргара уадаҩуп Шабаҭ Логәуа. Уажә иаҳбоит аиҭарбараҿы Шабаҭ Логәуа иахьыхәмартәымыз ҭагылазаашьа ҭагылазу дҭагыламзу. Дҭалахьан, дҭалахьан, иашоуп. Дҭалахьан. Дҭалахьан, иубаратәы иҟоуп аиҭарбараҿы. Иҵегь заа идәықәиҵар акәын. Ус иҟаноуп, иуадаҩуп аҳәара, ампыл данасуазеи, ианиоуазеи. Анри Ҳагба хыла ампыл дасуеит, иштрафтәи иҭигоит, Иордан дасуеит ԥхьаҟа, Шабаҭ Логәуа ампыл агаразы жәылара мҩаԥигоит. Аха араҟа уажәы адәаҟны дышьҭоуп. Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласҩы амедицинатә цхыраара даҳәозар ҟалап. Ишьапы адәы иҵыҵызшәоуп ишызбо. Аиԥылара ахыркәшара аҟынӡа иаанхеит 9 минуҭк. Аха агәаанагара ыҟоуп, аӡбаҩ аамҭа ациҵап ҳәа уажәы ацхыраара ирҭеит Ермантәылатәи ерман шьапылампыласҩы. Ахәмаррагьы иацҵоуп. Абарҭ аминуҭқәа рзы бзианы ихәмаруп ҳара ҳшьапылампыласцәа ахьчараҿы. Шьҭа аерман шьапылампыласцәа ирылшо зегьы ҟарҵалоит, хымԥада, ампыл аҭаршәразы. Даҽазнык ампыл рыцәгоуп. Владимир Иордан илымшеит ампыл аиқәырхара. Ампыл уажәы ахәмарра иалазгыло аерман шьапылампыласцәа роуп, ари зегь мҩаԥысуеит ҳара ҳааигәара адәы агәҭа. Анри Ҳагба ампыл имоуп, ԥхьаҟа идәықәиҵоит Дмитри Кәарҭаа ишҟа. Араҟа ҭынчуп ахәбатәи аномер мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласҩы. Атехника ааркарԥшны ампыл ааникылеит, даҽа Нораир Григориан иоуп. Даҽа жәыларак аиҿкаара рҽазыршәоит, ишыжәбо еиԥш, ҳасасцәа. Ампыл рыцәгоуп, аха аӡбаҩ игәаанагарала ара ҳшьапылампыласҩы аԥҟара еилеигеит. Ахәмарра аанкылоуп, аштрафтә мпыл иасуеит аерман шьапылампыласцәа. Араҟа иубарҭоуп акыр ҭынчым Ване Иагориан. Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампылтә федерациа азыҟаҵаҩ длаҩеиуеит, длаҩеиуеит, игәы хыҭ-хыҭуеит, ирҭахуп. Ашьапылампыласҩцәагьы иаргьы иҭахуп лыҵшәа иҟаратәра, иара убас аиааира зҭахымда ари акрызҵазкуа аиԥылара аҟны, ари КОНИФА ареитинг аҟны лыҵшәа ҟанаҵоит ахәмарра, иарбан хәмарразаалакгьы аиааира аҭахуп, иарбан хәмарразаалакгьы аҟны ампылқәа рацәаны аҭаршәра аҭахуп, араҟа иҟоуп ахьӡҳәарақәа иреиӷьу ашьапылампыласҩы, иреиӷьу армаратәи ахьчаҩ, иреиӷьу ахьчаҩыбжа, иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа ашьапылампыласҩцәа ирылшоз зегь ҟарҵароуп. Бондаренко ампыл икыртә ҭагылазаашьа имоуп, Бондаренко даараӡа иахьа далукаартә ыҟоуп, дыбзиоуп. Акоманда далукаауеит, ҳәарада, уажәы иаҳбоит, иара дыццакӡом, уи дзхымсӡакәагьы еилкаауп, аамҭа уажәы аус ахьауа аԥсуа шьапылампыласцәа рзоуп. Ахәмарра ахыркәшарахь инеиуеит уажәы-уажәы, атабло ашҟа ҳаԥшуеит ҳаргьы. 1:0 ҳәа аиааира рымоуп ашьапылампыласцәа, ари ампыл заҵәы раԥхьатәи аминуҭқәа рзы иҭаиршәит Дмитри Кәарҭаа. Даҽа жәыларак ашьапылампыласцәа имҩаԥыргоит, дасыр ахәмарра, аха ишыжәбаз еиԥш, иӷәӷәангьы дасит, аха ампыл амба иахууеит. Владимир Аргәын иоуп уажәы харантәи ампыл асра мҩаԥызгаз, иаҳзымхоз, хаҭала сара исзымхо харантәи ампыл асрақәа хәыҷы-хәыҷла. Дузыӡырҩзар ҟалап, аиаша ҳҳәозар, харантә иахьа даара имаҷны ҳшьапылампыласцәа ампыл иасуеит, уи, ҳәарада, ԥхьаҟа изызхәыцтәу усуп. Алыҵшәаҟны акыр аԥыжәара ҳамазар, уи рхы иақәнадыргар ҟаларын ҳшьапылампыласыҩцәа, аха уажәы ара алыҵшәа злаҟоу ала харантәи ампыл асра ус баша ампыл ма рыҭара, ма ампыл амба иахыууа анаушьра иаԥсамзар ҟалап, аха иаҳҭахуп уеизгьы харантәи ампыл асрақәа, аха ампыл амба инҭашәа ҳагьы ҳҭахуп, абар харантәи ампыл асра мҩаԥигоит Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласыҩ, аха уи амба иахыууаауеит, Рафик Крис иоуп икәшаз амбахь. Рафи Крис Каиа. Гагратәи ашьапылампылтә клуб Гагра ахьчаҩ, Аԥсны еизгоу ашьапылампылтә команда алахәыла Алексеи Бондаренко ампыл ахәмарра иалигалоит. Анри Ҳагәышь ампыл згандаз ҳәа дашьҭоуп, аха араҟа 19-тәи аномер Адрен Дениз Оз илшоит уи икоманда азыҳәан ампыл аиқәырхара. 5 минуҭк аамҭа хада аанхеит, аамҭа ак Аиԥылара иарбоу аамҭа 90 минуҭ, сааҭки бжаки ахыркәшарахь инеиуеит. Абри аанхаз аминуҭқәа рхы иадырхәар рҭахуп асасцәа уажәы. Урҭ хықәкы хадас ирымоу ампыл аҭаршәроуп. В команде Западной Армении замена. Вместо игрока под номером 8 Вахе Мартиросян на поле вышел игрок под номером 13 Джулис Капелян. Даҽа еиҭакрак роуп ерман шьапылампыласцәа ркоманда аилазаараҿы. Араҟа аԥҟара еилазгаз, гәаныла аԥҟара еилагара ыҟаӡам, ампыл ауада аҟынтә изыршәо ҳара ҳшьапылампыл асцәа роуп, аамҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Ампыл адәақәҭа аҟны иҟоу ҳшьапылампыл асцәа роуп иара змоу, араҟа ишаҭахӡамыз, иахьаҭахӡамыз аԥҟара еилеигеит ҳара ҳахәмарҩы, убри аҟнытә ацентр ампыл адәақәҭа аҟнытә ахәмарра иаларгылоит аерман шьапылампыл асцәа. Иааидкыланы иахьатәи ахәмарра алҵшәа 1:0 ҳәа ашьапылампыл асцәа иааиуеит. Ус иара ахәмарра ахаҭа анализ ҟауҵозар, иаҳа прагматикатә ҟазшьа аман, аҩ-командак хшыҩзышьҭырхада ахьыҟаз алҵшәа ашҟа акәын, убри инамадангьы урҭ, аиаша ҳҳәозар, ирылымшеит иԥшӡоу аиԥылара. Амала иааидкыланы иара азҿлымҳара ҳаракы ишамазгьы ахәмарра аԥшӡара агын, апас ииҭар акәын, шьапылампыл ас уажәгьы офсаид ыҟаӡам, иҟаӡам, аха ампыл ҭашәоит, ампыл ҭамшәаӡеит, ҳаҭамзааит, уаҳа царҭа амамзшәа акәын ишыҟаз, убриаҟара абра ахәаԥшыҩцәа иара саргьы раԥхьа снаргылон, ампыл ҭашәар ҳҭахуп, алшара бзиақәагьы ҳаман аконтржәыларақәа маҷымкәа рымҩаԥгаразы, аха ишыжәбаз еиԥш, ахәмарра алҵшәа шыҟац иҟоуп. Акоманда хыԥхьаӡара рацәала ерман шьапылампыласцәа ажәылара ианцо, ҳара ҳкоманда хыхь ишысҳәоз еиԥш, аконтржәыларақәа рымҩаԥгаразы алшара бзиақәа роуеит, аха рыцҳарас иҟалаз арҭ ажәыларақәа инагӡаҵәҟьаны ишахәҭоу ахрархәара рылшом. Уажәы иҳалшон акоманда аҩбатәи ампыл аҭаршәра, убри алагьы иӡбахон иааидкыланы аиԥылара алахьынҵа, аха макьана ус изыҟамлеит. Ицоит 88-тәи аминуҭ. Ампыл рымоуп уажәыгьы ерман шьапылампыласцәа. Урҭ ажәылара мҩаԥыргоит. Хҩык ҳахәмаррцәа ампыл рцәигара иҭахуп Ермантәылатәи ишьапылампыласцәа, аха ишыжәбаз еиԥш, ихаҭа аԥҟара еилеигоит. Абыржәы иара ицаццакрагьы аҭахымзар ҟалап, ашьапылампыл ҳкоманда азыҟаиҵоит рышьҭа хҩык еицырдоу ҳшьапылампыласҩцәа. Аԥсны ашьапылампыл спорт аџьабаа ду адызбалахьоу Џьума Кәарацхелиа, Беслан Аџьынџьал, иара убас Беслан Гәыблиа, сгәы иаанагоит, акоманда ахәмаррцәа ирарҳәоит рхы шымҩаԥыргаша, ишыхәмарша, ахәмарра алҵшәоуп уажәы зегь раԥхьа иргыланы хадоу усны иҟоу. Араҟа аԥҟара аилагара ыҟан, аха уи сгәаныла аԥҟара аԥхьа еилазгаз аерман шьапылампыл асҩцәа роуп, аха уи имбаӡеит уажәазын. Аиԥылара аӡбаҩ еиҭасҳәахоит. Хабиб. Уажәшьҭа умак гызмалрак аҵамҵаӡакәа, сгәаныла, иаразнак аерман шьапылампыласҩы аштраф ду шыҟоу ампыл дасуеит. Мап, ампыл еимырдоит ара адәы агәҭаҟны ашьапылампыласҩцәа, уи иага иагоуп. Адәы иҵегь еиӷьны дасыр акәын ҳара ҳахәмаруа ари ампыл. Ишыжәбаз еиԥш, араҟа аԥҟара еилагоуп. Аԥҟара еилазгазгьы ҳасасцәа роуп, убри аҟынтә даҽа секундқәак ҳара ҳшьапылампыласцәа, ус уҳәар ҟалозар, аамҭа агара рылшоит. Ара уажәы ацхыраара даҳәоит. Ари ишьапылампыласратә гызмалроу ихьҵәҟьоу макьа ҳәарада ихьит, иахьа иоуеит ишьапылампыласра, ибзианы иаҳбарҭоуп аиҭарбаран. Уи ишьапы иӷәӷәаны дшасызт аерман шьапылампыласҩы. Уажәы шәара ижәбоит атабло, атренерцәа роуп уажә шәара ижәбо, Беслан Гәыблиеи Џьума Кәарацхелиеи, урҭ руаӡәк иахьа дицәажәаран дыҟоуп, акомандақәа ахьтәоу, азыҟаҵаҩцәа ахьтәоу ашҟа уажәы амҩа иқәлаз акомментатортә кабина аҟнытә Адгәыр Гәынба. Аиԥылара аҩбатәи азбжа еидкыланы аиԥылара шаанҵаз, уи ари аицәажәара шәара шәахәаԥшырц шәылшоит. Ихыркәшоуп шьҭа аамҭа хада, ицоит аӡб иациҵаз. Аӡбаҩ, ара исарҳәоит, аӡбаҩ иациҵеит 3 минуҭк. 3 минуҭк ациҵеит аӡбаҩ. Абарҭ 3 минуҭк ирылшо зегьы ҟарҵароуп шьапылампыласыҩцәа аиԥылара алҵшәа аиқәырхаразы, иауазар аццаразгьы. Ампыл шрымаз ирымоуп Ермантәылатәи ашьапылампыласыҩцәа. Ари ампыл аконтроль азиуан Алексеи Бондаренко, амала, аиаша ҳҳәозар, иахьатәи ахәмарра еиӷьу ашьапылампыласҩы ҳәа аӡәыр алыркаауазар, хымԥада, ари иахьа изыхәҭоу, изуалу, зҽаԥсазтәыз ҳара ҳамбахьчаҩ Гагратәи амбахьчаҩ Алексеи Бондаренко иоуп. Желтую карточку от арбитра матча получил вратарь сборной Абхазии. Исырҽхәаз ашьапылампыласҩы уажәы аамҭа ахьигоз азын Кәырдисҭантәи аӡбаҩ иҽаниҵеит, ашәҟәыбӷьыц 20 иирбеит. Ампыл ахәмарра иаларгылоит аерман шьапылампыласцәа. Абарҭ аҵыхәтәантәи аминуҭқәа даара аҭагылазаашьа уадаҩуп ҳара ҳамба азааигәара. Уаҩы ибаратәы иҟоуп ҳахәмарыҩцәа, ркоманда зегьы аӡәызаҵәыкгьы уажәы арахь даҳбаӡом. Ампыл халаҵаны аштрафтә шыҟоу иаашьҭуп, ампыл аштрафтә иҭыгоуп, араҟа аӡбаҩ игәаанагарала аԥҟара еилагоуп, аԥҟара еилеигеит аерман шьапылампыласҩы. Абар, уажәы еиҽазнык иаҳбоит, араҟа ахԥатәи аномер, хымԥада, аԥҟара мышхәылҵла убас иӷәӷәаны ҳара ҳахәмарҩы дисит. Араҟа агәынамӡара аарԥшра акәым, сгәаныла аӡбаҩ иҵегь иӷәӷәаны дахьаихәар ахәҭан. Ахԥатәи аномер ари аерман шьапылампыласҩы Масис Каиа иоуп, ишыжәбаз еиԥш. Араҟа дааит иара Алексеи Бондаренкогьы, иара дгылоуп. Ахәмарра аамҭа иацҵазгьы нҵәахьеит, ицоит 94-тәи аминуҭ анҵәараҟынӡа иаанхеит. 94-тәи 20 секунд, сгәаныла иҟалап абри ацхыраара, ашьапылампыласҩы ацхыраара ахьынӡа ирҭо. Ишәаҳауазар акәхап ахәаԥшцәа рыбжьқәа, урҭ еицҿакны ҿырҭуеит: «Аиааира, аиааира, аиааира!» ҳәа. Иашамахамзар, атрибуна аҟны итәоу зықьҩыла ауаа, ҳара ҳаԥхьа итәоу ауааԥсыра рызегьы ршьапқәа ирықәгылоуп, иазыԥшуп аиԥылара ахыркәшара, сгәаныла уи умакгьы агым, аха Хабиб маҷк уеизгьы-уеизгьы аамҭа иациҵазар акәхап. Ҳихәаԥшып иҟаиҵо. Гәаҳҭап ампыл арахь ҩаԥхьа иигоуп, аерман шьапылампыласцәа рышҟа еиҭасҳәахоит аамҭа. Аҵыхәтәантәи асекундқәа рцара иаҿуп. Акы шьапылампылас уажәы даара иманшәаламкәа ахьчаҩ дыхәмарт, аха уи игха ириашеит Алексеи Бондаренко иахьатәи аиԥылара. Афырхаҵа 1:0 ҳәа иаиааит аԥсуа шьапылампыласцәа, 1:0 ҳәа иара убри алагьы максимум шырҳәо еиԥш, имҩаԥыргаз аиԥыларақәа рыҩбагьы рҟны иаиааины ф-очкок аманы агәыԥ аҟны аԥсуа команда иааннакылоит актәи аҭыԥ, ирыдаҳныҳәалоит Беслан Аџьынџьал, Џьума Кәарацхелиа, Беслан Гәыблиа, иара убарҭ еизгаз ашьапылампыласцәа ари раԥхьатәи аиааира хәыҷы ҳақәгәыӷуеит, аиааира дугьы ԥхьаҟа иаҳзыԥшуп ҳәа ижәбоит уажәы ашьапылампыл асцәа, Ермантәылатәи аерман шьапылампыласцәа ҳәарада аиааира рҭахын, аха аиаша ҳҳәозар, иахьа, хәмаррала иреиӷьыз, иаҳа зкласс ҳаракыз ашьапылампыл, ҳара ҳшьапылампыл асцәа ракәын уажәы. Поздравляем, Андрей, с блестящей победой. Очень тяжёлая игра была. Перед выходом, на что вы больше акцентировали с такой симпатичной, сильной командой, как Западная Армения? Западная Армения сильная команда, но я думаю, мы сильнее. И в первую очередь акцент делали на организованную оборону и выходы в контратаке. В принципе, по моментам и по игре у нас было намного больше моментов. Свои моменты просто не реализовали, и в конце чуть-чуть суетливость появилась, поэтому. Мы видели в игре, защита очень организованная была наша, наверное, заслуга капитана нашей сборной. Нет, у нас же защита начинается с атаки, так что это спасибо всей команде. Ну, спасибо вам большое за блестящую игру. Спасибо. Дальнейших успехов вам. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, абри ала ҳусура ҳаркәшоит. Уажәы шәара дыжәбон Тулатәи Арсенал ахәмарҩ Анри Ҳагәышь. Уажәы ажәа рысҭоит Ролан Бганбеи, иара убас Дамеи Ҷанбеи.